Тэлэһийэн сылдьаммын тэһийбэтэх күннэрибэр Дойдум дьонун буламмын дьоллономмун үөрэбин Кинилэрдиин миигин көрсөр ийэ салгын сиккиэрэр Хойу оттоох өҥ хочо наҕыл хатыҥ сиккиэрэ Дойдум дьоно дууһа бараньал курдук ыалдьыттар Ахтан-суохтаан көрүсэрбэр аҕам ийэм курдуктар Дойдум дьоно дууһа бараньал курдук ыалдьыттар Аантан-суохтан көрүсэрбэр аҕам ийэм курдуктар. Иммит үтүө асырынан күндү көрөөччүлэрбит бу курдук биһиги ылбаҕай нарынамчы ырыанан бүгүҥҥү ураты ассыардабытын көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл бигэ туругу, үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт аламай күн сыламынан эҕэрдэ буолуохтун букка барыгытыгар. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа периэн 9 чааска саҕалыыбыт. 9 чааска диэри саҕалыыбыт. Бүгүн тохсунньу сүрбэ сэттис күнэ ханыы күн буолар. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит ыытааччылар Нюргуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп, Өссө биир саҥа үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука барыытыгар ситиһиини баҕарабыт, кыаллар, сатанар буоллаҕына, саҥа саҕаламмыт кэрэ күҥҥүтүн биһигини кытта бииргэ көрсүҥ диэн эһиэхэ бэйэбит сэмэй ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Уонна дьэ бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 36 кыраадыс тымныы буоллаҕына, күнүскү бириэмэҕэ 33 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илиҥҥэр улуустарыгар 34-32, соҕуруу улуустарга 30-27, Бүлүү сүнньүнэн 45-42, Өлүөнэ алын тардыытынан 37-35, арҕаа улуустарга 44-42, Алмандиир улуустарыгар 31-29, Дьааҥыга 36-33, хотугулуу-арҕаа улуустарга 46-44 кыраадыс тымныы диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 32 кыраадыс тымныы этэ, Салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ бииртэн түөрт миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 32 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит онтон бу чааска сахалыы сайаҕастан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин үтүө сыдын. Саха сиригэр ааспыт сылга 57 тонна көмүһү хостоон рекорд олохтонно. Биллэрин курдук сир баайын Алдан, Өлүөхүмэ, Өймөкөөн сиригэр уотурал ыыттылар. Манна сүрүн үлэни Полюс Алдан, Нерюнгри Металлик, Селигдар, ТЗРК бөдөҥ тэрилтэлэр оҥордулар. Регион өйөбүлэ туруу үлэһит дьон көрдөрүүтэ уопсай кыайыыбыт диэн бырамыысалынас уонна геология министрэ Максим Терещенко иһитиннэрдэ. Салгыы кэлэр 10-15 сылга көмүс хостооһуну 75 тоннаҕа тириэрдэр соругу туруордулар. Тохсунньу 106 күнүттэн Усуйаана оройуонун уонна Найба хайысханан суоллар ыйдылар. Кыһыҥҥы суолга 30 тоннаҕа тиийэр транспорт олохтонно. Муус суол туругун Восход хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хааччыйыаҕа. Бу хайысханан суол быраабылатын суоппардарга тутуһалларыгар Саха сиринээҕи массыына суолун управлениета иһитиннэрэр. Оҥоһуу өй үөрэх салаатыгар киэҥник туһаныллар буолла. Аныгы нейросетим информацияны толору ырытан тиэкиһи суруйар кыахтаах. Үрдүк үөрэх кыһаларыгар устудьуоннар үлэлэрин бэйэлэрэ оҥорбуттарын бэрэбиэркэлиир антиплагиат систиэмэ ааспыт сыл алтынньы ыйтан үлэлиир. Онон матырыйаал оҥоһуу өй көмөтүнэн оҥоһуллубут биллэр түгэҥҥэ устудьуон үлэтин хаттаан суруйуохтаах. Туһанар булгуччу бобуллубат, ол курдук бакалаврга түөрдөн бырыһыан, магистраннарга 30, аспираннарга сүүрбэттэн үрдүө суохтаах. Алтон бырыһын хаалбытыттан кинилэр ол цитируйдуохтаахтар, самоцитирование бээлэр статьялаах буоллахтарына ол ону эмиэ көрдөрүөхтээхтэр. ИИ контент диэн инструмеҥҥа эмиэ көрдөрөр буолла. Ол искусственный интеллект туһаммыт буоллахтарына, ону преподаватель бэйэтин кабинетыгар киирэн отчуоту эбэһээт редактируйдуохтаах. Аха, бу сөпкө туттубут дуу, туттубатах дуу, ол бырыһыанын көрдөрөр эмиэ. Төһөнү туттубутун, туттубатаҕын. Дьокуускайдааҕы педагогика коллеһыгар профессионалитет барылынан кластер тэрийэн учуутал иитээччи идэтигэр бэлэмнииллэр. Кабинеттары саҥардан тоҕус түһүлгэҕэ арааран аныгы тэриллэринэн хааччыйбыттар уонна үөрэх тосхолун аҕыс бырыһыанынан практикаҕа анаабыттар. Онон колледжтан үөрэтии аныгы ньымаларын сатыыр учууталлар уонна иитээччилэр тахсыахтара. Педагогика кластерыгар Дьокуускайдааҕы, Намнааҕы уонна Бүлүүтээҕи орто анал үөрэх кыһалара, ону тэҥэ Дьокуускай үс оскуолата уонна оҕону сайыннарыы кииннэрэ кыттыһаллар. Хас биирдии специальноска учебнай былааҥҥа эбии квалификация киирэн биэрдэ. Ол курдук баһаатай идэтэ, баспытаатыл көмөлөһөөччүтэ, туризм, фитнес-тренер, цифровой волонтер диэн эбии квалификациялар учебнай былааҥҥа олордулар. Оннуттан үлэ биэрээччини кытта студияны үөрэтэргэ, ханнык хайысхаларга эбии киллэрэрбитин биһи кинилэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэр буолабыт. Нам улууһугар Иэйии бэтэрээннэр кулууптара тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтээтилэр. Кулууп уус-уран самодеятельноһыгар дьарыктанар кэлликтиип быһыытынан 1996 сыллаахха тэриллибитэ. Түмсүү чилиэннэриттэн Аҕа дойду сэриитин ыар тыынын билбит, тылга үлэлээбит сэрии кэмин оҕолоро буолбуттара. Билигин кулууп түөрт чилиэннээх Евдокия Дьяконова саҕалаабыт дьыалатын отучча сыл Василий Никонов уонна Татьяна Гурьева салайан кэлбиттэрэ. Бэтэрээннэр улуус сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаахтар. Субуотунньуктар, үтүө дьыалалар, быыстапкалар, аахсыйалар чөл олоххо тардыһыыга кэнники сылларга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарга туһуламмыт бачыымнарга үгүстүк кытталлар. Бэлиэ күн түмсүү көхтөөх кыттааччыларыгар махтал, эҕэрдэ суруктары, наҕараадалары туттардылар. Иэйиилэри кытары 2017 сылтан шефтаһабыт. Туох баар концерттарыгар, туох баар агитбригаднай выездтарыгар барытыгар кыттабыт. Эдьиийдэрбитин наһаа убаастыыбыт, сыаналыыбыт. Онон бүгүн биһи бу бырааһынньыкка кэлэн кыттыһарбытыттан наһаа үөрэбит. Сцена артыстара буоллаах дии. Артыстар уже кинилэр сцена ветераннара, элбэх баата кинилэр гастролууллар, культура, культура халынан кинилэри өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Кинилэр бары культура үөрэхтээх курдуктар, бары дьоҕурдаахтар, үҥкүлээ диэтэхтэринэ үҥкүлүүллэр, ырыа баҕас кинилэр бас билбит дьоннор. Иван Ярыгин Кубога көҥүл тустуу 37 норуоттар иккардыланааҕы турнирга түөрт континенттан уонна сүүрбэ дойдуттан бөҕөстөр кыттыахтара. Иван Ярыгин аатынан спорт дыбарыаһыгар күрэхтэһиигэ Монголия, Хотугу Корея, Турция, Египет, Белоруссия, Казахстан, Киргизия тустууктара көбүөргэ тахсыахтара. Күүстээх хамаанда үс аан дойду чөмпүйүөнэ уонна хас да призердаах Хотугу Корея хамаандата буолар. Сүрүн тренер уонна икки төгүллээх олимпийскай чемпион Ким Ил салайар. Күрэхтэһии тохсунньу 29 күнүттэн олунньу маҥнайгы күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн Сахам сирин дьоно баргытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, бүгүҥҥү үтүөлээх күҥҥүт үрдүктэн үрдүк ситиһиилээх буолун, үөрүү-көтүү эрэ тосхойдун, баргытыгар эҕэрдэ! Саҥа күннэн баргытыгар эҕэрдэ! Күндү Саха сирин олохтоохторо, бука барыгытын хаҥа күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Бары дьоллоох-хоргулаах буолуҥ, хаҥа үүммүт дьылга! Саҥа күнүнэн эҕэрдэ, Муомаларга эҕэрдэ, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саҥа үүммүт күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, барыгытыгар дьолу-соргуну, дьоллоох күнү, үлэҕитигэр ситиһиини. Саха сирин олохтоохторугар үтүө күнүнэн, билэр дьоннорум привет. Биир дойдулаахтарбар үтүө хасардынан ийэбэр аҕабар улахан эҕэрдэ, махтал. Аны үчүгэйдик бары доруобуйдук олорун, анна дьоллоох болу. Үтүө Саха сирин олохтоохторо саҥа үүммүт күнүнэн барыгытын эҕэрдэлээн туран, баҕарыам этэ бу үтүө күн эһиэхэ сырдыгы, кэрэни, үтүөнү, дьиэ кэргэҥҥитигэр этэҥҥэ буолууну. Тугун баҕас үчүгэй, маннык курдук үөрбүт-көппүт, мичилийбит дьону көрөр уонна кинилэр алгыстарын иҥэринэр өрүү да маннык буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит кэлбит күн кэринэ кэрэһэлээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин, өссө төгүл үтүө хасыардан буолуохтун. Онтон биһиги биэриибитин салгыыбыт. Бүгүн тохсунньу сүрбэ сэттис күнэ ханыы күн буолар. Бүгүн герой куорат Ленинград фашист блокадатыттан босхоломмут күнэ бэлиэтэнэр эбит. Аҕа дойду сэриитин биир саамай ыарахан түгэнэ Ленинград куорат блокадата 1941 сыллаахха балаҕан ыйын ахсыс күнүттэн саҕаламмыта. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит үчүгэй материал бэлэмнээтэ, ону көрүөххэ. Саха сиригэр күн бүгүн 11 блокадаламмыт Ленинград олохтоохторо бааллар. Алдан, Ленскай, Хаҥалас улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка. Куорат хорсун-хоодуот тулуурдаах олохтоохторо 872 күн тулуйбуттара, өстөөххө бэриммэтэхтэрэ. Блокада кэмигэр аччыктааһынтан уонна буомбалааһынтан 641 тыһыынча кэриҥэ киһи суох буолбута. Ас кырыымчыга, оттук мас чох тиийбэтэ, уот суоҕа, водопровод урусхалламмыта, ыарыы арааһа элбээбитэ. Төһө да ыарахан кэм буоллар куорат олохтоохторо фроҥҥа сэрии сэбин, таҥаһы оҥорон ыыта турбуттара. Ленинград куорат иһин кыргыһыы кытаанах этэ. Бүтүн дойду дьоно туора турбакка бары Ленин куоратын туһугар төһө кыахтарынан көмө оҥоро турбуттара. Ладога күөлүнэн уонна салгынынан Ленинградка 60 тыһыынча тонна таһаҕас тиксэриллибитэ. Куораттан тыһыынчанан ыарыһахтар, оҕолор эвакуацияҕа барбыттара. Ладога күөлүнэн кыһыҥҥы сырыы историяҕа олох суола диэн биллэр. Блокаданы тоҕо көтүү тохсунньу 18 күнүгэр 1943 сыллаахха «Искра» диэн операциянан саҕаламмыта. Бу Кыһыл Армия Ленинград туһаайыытынан бастакы улахан кыайыыта этэ. Блокада тохсунньу хүрбэһэттэ күнүгэр 1944 сыллаахха бүппүтэ. Туох тумнуллубат, ким да умнуллубат, бу курдук биһиги хорсун дьоммут үйэлээх кыргыһыыларын уонна фашизмы утары охсуспут дьоруойдуу быһыыларын биһиги умнуо суох тустаахпыт, өрүү сүрэхпитигэр илдьэ сылдьыахха уонна эйэлээх халлаан туһугар өрүү туруулаһыахха. Сөп, дьэ бүгүҥҥү күммүтүгэр биһиэхэ аан ситимҥэ наһаа үчүгэй эҕэрдэлэр кэлэллэр. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит сиэринэн куйаар ситимҥэ баар нүмербиттигэр маннык курдук үчүгэй тыллардаах, истиҥ тыллардаах иһитиннэриилэр киирэллэр. Күндү бырааппытын, убайбытын Александр Дмитриевич төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, күөх уоту, көнө суолу, чэгиэн доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр толору дьоллоох олоҕу, баҕа санааҥ туола турдун, эҕэрдэни кытта Чурапчыттан Дьячковскайдар диэн суруйаллар. Үтүмэн үөрүүлээх кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан өссө төгүл бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн биэрии быһа эфиргэ үлэлии турар бу чааска биһигинниин бииргэ буолаллара көрөөччүлэрбитигэр истиҥник махтанан тураммыт биһиги биэриибитин салгыыбыт уонна кэрэспэндьиэннэрбит материалларыгар киириэххэ. Суоппардар болҕойуҥ, ол курдук ГОСТка уларыйыылар киирэннэр үгүс элбэх суол бэлиэлэрин уларытаары сылдьаллар эбит. Итиэннэ биһиги бу айаннаан иһэн араас угуйуктары көрөр, көрөммүт аралдьыйар буоллахпыт. Ол өттүгэр эмиэ үгүс саҥа киллэһиктэри оҥоруохтаахтар эбит. Уонна камераларга эмиэ уларыйыылар киирбиттэр эбит. Холобура бу айаннаан истэххэ суол устатын тухары бу перекрестоктарга даҕаны буоллун араас сирдэргэ төһө түргэнник баран иһэргин барытын хабан ылар камералар бааллар дии. Олорго эмиэ болҕомтолоох буолуохха наада эбит. Сиһилиис Дьулус Иванов эһиэхэ кэпсиэҕэ. Арассыыйа үрдүнэн суолга алта уончаттан тахса саҥа суол бэлиэлэрин туруоруохтара. Быйыл ити хайысхатынан тохсунньу бастакы күнүттэн тустаах ГОС киирбитэ. Росстандарт ирдэбилинэн суолга куттала суох быһыыны-майгыны хааччыйыахтаахтар, ону таһынан суоппардар уонна сатыы сылдьааччылар бэлиэни тута көрөллөрүн курдук оҥоруохтара. Өссө биир сүрүн уларыйыынан суоппардарга буолар, ол суол камератыгар киирдэ. Холобур, биир камера биир эрэ киһини түһэрэр буоллаҕына, билигин хаһы да түһэриэҕэ. Автомат режиминэн үлэлиир хаартыскаҕа уонна видеоҕа устуу функциялаах бары аппараттар сылын аайы метрологическай бэрэбиэркэни ааһаллар, ГОСТ ирдэбиллэригэр эппиэттииллэр. Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай бэлиэтээһин нүөмэрдэринэн автоматынан билэр кыахтаах фото-видеофиксация 160 комплекса холбонон тураллар. Бу комплекстар араас кэһиилэри бэлиэтииллэр уонна ситим нөҥүө тута административнай буруйдары автоматынан бэлиэтиир кииҥҥэ иһитиннэриини ыыталлар. Фото-видеофиксация Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, республика улуустарыгар эмиэ тураллар. Комплекстар ханна туруоруллубуттарын туһунан иһитиннэрии барытыгар аһаҕас, ол туһунан Госавтоинспекция официальнай сайтыгар киирэн билсиэххэ сөп. Ааспыт сылга Саха сиригэр маннык комплекстар көмөлөрүнэн буруй оҥорбут 500 тыһыынчаттан тахса массыына хаһаайыттара административнай эпиэккэ тардыллыбыттар. 2025 сыл тохсунньутуттан кулун тутарга Россия олохтоохторо суол быраабылатын кэһиитин ыстараабыгар 23 миллиардтан тахсаны төлөөбүттэр. Аналитиктар сабаҕалаабыттарынан ааспыт сыл бүтүүтэ дойдубутугар ыстараап уопсай сууммата 105-160 миллиардка тэҥнэспит. Фото-видеофиксация комплекстарыгар бу сылтан хаҥа уларыйыы ол курдук өссө төгүл тоһоҕолоон этэбит. Билигин бу быраабылалары барытын хаарскаҕа түһэрэр буолуохтара. Ол аата эн куру бааммыккын дуу, суохтуу, скороһы уонна күнүһүн-түүнүн бу фара холбонуутун итиэннэ бу өскөтүн эн айаннаан иһэн түлпүнү көрөр буоллаххына эмиэ хаарскаҕа түһэрэн бу кэһии курдук ааҕыыга уонна төбүллэн турар стрижкаҕа тахсары эмиэ бу камералар көрөр буолуохтара. Онон суоппардар суол быраабылатын кэһимэҥ, бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһан айаннааҥ, оччоҕуна штраф кэлиэ суоҕа. Бу дьаһаллар суолга куттал суох буолуутун үрдэтэр уонна суол-транспорт кэһиитин сэрэтэр сыаллаах оҥоһуллар. Итиэннэ суолга бэлиэлэри биир шрибынан суруйуохтара, дьүлэй дьон суолу туоруулларын сэрэтэр бэлиэлэр эмиэ баар буолуохтара, массыына тохтуур бэлиэлэрин уруһуйдуохтара. Төлөбүрдээх парковкаҕа харчыны хайдах, ханнык сыһыары нөҥүө төлүүр туһунан иһитиннэриини эмиэ бу сылга оҥоруохтара. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Арсен Степанов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Олунньу 12 уонна 15 күннэригэр Дьокуускайга аан маҥнайгытын художественнай гимнастикаҕа бастакы разрядтаах спортсменнарга уонна кандидаттарга Уһук Илин уокурук первенствота ыытыллыаҕа. Маннык тэрээһин көрүҥ Саха сиригэр сайдыытын туоһута буолар. Бэлэмнэнии иитинэн өрөбүлгэ сүрбэ бэһис нүөмэрдээх оскуола саалатыгар Сияй диэн аһаҕас турнир буолан ааста. Бу күрэхтэһии саҥа саҕалааччыларга улахан спортка үктэнэллэригэр төһүү күүс буолла уонна манна бу көрүҥҥэ художественнай гимнастика эмиэ чаҕылхай кылаан чыпчаалга сылдьар спортсменнар эмиэ кыттыыны ыллылар. Бу туһунан биһиги биирдэлээхпит Нюргана Егорова кэпсиэҕэ. Куоракка киирэн үҥкүүлээбитим. Бастакы миэстэ буолбутум уонна үһүс миэстэ буолбутум. Мин аатым Михайлова Диана. Мин детсадка дьабын. Жазаата диэни тренер курдук буолаары баҕарабын. Бу курдук кырачаан кыргыттар художественнай гимнастика кэрэгэтигэр үс-түөрт саастарыттан сыстан күрэхтэһии күүрээнин кыайыы өрөгөйүн номнуо билэн сылдьаллар. Турнирга республика араас муннугуттан 520 оҕо кытынна. Чурапчыттан Лучик радости уонна Чурапчинка бөлөхтөн 15 кырачаан көбүөргэ сатабылын холонно. Мин кыра сылдьаммын спортивнай гимнастиканан дьарыктаммытым Чурапчыга. Ол иһин онтукпун үйэтитээри гимнастиканан дьарыктанабын. Уонна өссө сиэним гимнастиканы наһаа сөбүлүүр. Олох куоракка кэлэ көһөн кэлэр баҕалаах этэ. Ону кинини өйөөммүн мин гимнастиканы салайаммын билигин үһүс сылын үлэлэтэ сылдьабын. Бу көрүҥ сайдыытыгар федерация салайааччыта Людмила Николаева улахан өҥөлөөх аҕыйах сыл иһигэр киин куоракка гимнастикаҕа аналлаах үс анал зал үлэҕэ киирдэ. Азия оҕолоро оонньууларыгар хамаанда кыһыл көмүс боруонса мэтээллээх Арассыыйа спордун маастара ааты хас да кыыс ылла. Бөлөҕүнэн упражнениеҕа Арассыыйа сүүрбэ бастыҥ хамаандатын иһигэр киирбиттэрэ да элбэх этэр. Республикабытыгар бу гимнастиканан дьарыктанар оҕо бүгүҥҥү туругунан 1674 сыл ахсын эбиллэн иһэр. Уопсайа 37 тренер үлэлиир, 13 организация бар. Биэс сыллааҕыта гимнастика үс эрэ куоракка баара, билигин Чурапчыга, Ньурбаҕа, Хаҥаласка, Мэҥэ Хаҥаласка бэл тымныы полюһугар Өймөкөөҥҥө дьарыктаналлар. Роза бастаан гимнастиканы кыра оҕолорго бу Мэҥэ Хаҥаласка оһох эбит диэн бэйэтин санаатын эппитигэр мин сразу истэ охсоммун ону давай хайыахха мин көмөлөһүөҕүм төһө кыалларынан диэн оннуттан бу тэрийбиппит эмискэ баҕайы. Ньурбаҕа художественнай гимнастика секцията үлэлээбитэ түөрт сыл буолла. Маҥнай 30 оҕо баара, билигин Мария Александрова сүүстэн тахса оҕону эрчийэр. Элбэх оҕо сөбүлээн дьарыктанар. Биһиги предмети ыллыбыт. Обруч, булава, мяч лента барытынан кытынныбыт. Бэйэбит Кытайга кыттыбыппыт ааспыт сылга. Москваҕа баран кэлбиппит. Сочинан, Новосибирскайынан бары төрөппүттэр көмөлөрүнэн, төрөппүттэр баҕаларынан, оҕо баҕатынан кыттан иһэбит. Бу күннэргэ Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата Улаан-Үдэҕэ ыытыллыахтаах Уһук Илин уокурук чемпионатыгар үтүөлээх маастар Олимпиада чемпиона Ксения Дудкина салалтатынан бэлэмнэнэр. Онтон олунньу 12-15 күнүгэр Дьокуускайга бастакы разрядтаах уонна хандьыдаат кыргыттарга хамаанданан уонна биирдиилээн бөлөххө күрэх ыытылла. Нюргена Егорова, Лия Бурцева, Элита Махно. Саҥа күн. Киһи көрөн үөрэр, астынар, оҕолорбут маннык курдук успуорт эйгэтигэр сыстаннар, үгүс элбэх ситиһиилэнэллэриттэн өрүү даҕаны маннык оҕолорбут инникилээх дьон буоллуннар диэн баҕарабыт. Оттон билигин биһиги оҕо айымньытын дыбарыыһыгар ыалдьыттаан ааһыахпыт. Бу кыһа оҕо талаана арылларыгар, үгүс элбэх ситиһиини сомсон ыларыгар төһүү күүс буолар диэтэххэ омуннааһын буолбата буолуо. Биир идэлээхтэрбит «Мир настольных игр» диэн куруһуокка ыалдьыттаатылар. Көрүөххэ, сэргиэххэ. Остуол оонньууларын оҥорон таһаарар куруһуок үлэлиирин номнуо үгүс киһи истибит буолуохтаах. Салайааччы Александр Ильич. Бүгүн мастерскайга ыалдьыт буоллубут. Оторой-моторой уолаттар камералаах дьон кэлбитин көрөн чуумпура түстүлэр. Онтон биир уолчаан улахан киһиттэн туох да уратата суохтук мастарыскыай иһигэр экскурсия ыытта. Манна уолаттар үксүн фанеранан уһанарга, араас станоктары туттарга үөрэнэллэр. Хайалара да таах олорбот, ким көмпүүтэргэ, ким станокка үлэлиир, ким эрэ оонньууну чочуйан, кырааскалаан биэрэр. Александр Ильич Винокуров. Винокуров. Бастаан иккис класспыттан настольнай ньугу Ол настольнай ньугутун хаан эрэ физкультура урогар ыыппыттара. Учууталым Александр Ильич. Ол онно иккис класстан сылдьаммын үчүгэй үчүгэй настольнай ньуден бэйэбэр эппитим. Бу оонньууга реакция, скорость иин надо. Миигин механика, моториканы миир. Хайыннарар. Бииртэн биир ураты кэрэхсэбиллээх оонньуулары Эрсан таһааран иһэр. Чахчы логика уонна стратегия. Оонньуу кэмигэр киһи инникитин торумнуурга хас биирдии хардыытын суоттуурга үөрэнэр. Итиэннэ өй-санаа, толкуй сайдар. Бу оонньуулар уратылара диэн хааччаҕа суох хас баҕар саастаах киһиэхэ барсаллар. Ата кружокпутугар үксүтэ дворец детства оҕолоро сылдьаллар. Манна начальный школа бар. Кинилэр оонньууллар. А так бу именно уһанарбытыгар буоллаан биэс оҕо сылдьар, уһанар. Оннук оҥоробут. Бастаан оҥоруохпут иннинэ хайыыбыт, үөрэтэбит. Бу оҕолорго бассар дуу, суох дуу, төһө ыараханын, төһө чэпчэкитин, аһары ыарахан буоллаан эмиэ табыллыбат, аһары чэпчэки буолла эмиэ табыллыбат. Ол иһин ити туох начало эттэххинэ золотая середина баар буолуохтаах. Эрсан Неустроев бэһис класс үөрэнээччитэ. Быйыл бэйэтигэр билим эйгэтин аһан сэргэхсийэ сылдьар. Конференцияҕа кыттыыны ылан кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтүн үөрэ-көтө үллэһиннэ. Он научно-практическай конференцияҕа биһи кыттыбыппыт. Кыттан баран оонньуубутуттан оонньуубутунан кыайбыппыт. Дьэ көрдөр эрэ биһиэхэ оонньуугун. Оонньуубут бу рыбалка диэн ааттаах. Бириэмэҕэ оонньууллар да? Бириэмэҕэ оонньуоххайын, команда оонньуоххайын уонна ким элбэҕи хаппыт. Туох материалынан оҥороллоруй, ханнык станокка оҥороллоруй? Мас, мастан, фанераттан. Оннук. Оннук биир тутаан, тоҕон градуска. Онно Старт диэтэххинэ дьиэлэник гыналлар. Александр Ильич бэйэтин баҕа санаатынан бу куруһуогу 4 сыл ынараа өттүгэр тэрийбитэ. Билигин номнуо бэйэлэрэ Кубок Пяти диэн күрэх ыыталлар. Хас биирдии оонньууну толкуйдаан, идеялаан олоххо киллэрэргэ дьулуһар. Бэл диэтэр, сорох оонньуулар телефонтан илэ бэйэлэринэн тахсыбыттар. Бу оонньуубут буоллаанан планка диэн. Идеята буоллаанан телефон, телефоҥҥа баар оонньуу. Манна буоллаанан шариктар ыһылла сыталлар барыта. Ону биир линия барытын, например, бу халлаан күөх хомуйдубут, кыһылы хомуйуохтаахпыт, хараны диэбит курдук аны хамсатан, шариктары хамсатан биир-биир ыламмыт маннык хамсатыахтаахпыт. Например, маннык уурар көҥүллэммэт, маннык эрэ. Бу маннык, бу. Остол оонньуута былыр-былыргаттан үгэскэ кубулуйбут төрүт дьарыкпыт буолар. Онон Александр Ильич уонна кини иитиллээччилэрэ чочуйан таһаарбыт оонньуулара билиҥҥи цифровой үйэ кирбиитигэр суолталара өссө үрдүүр. Айна Егорова-Власьева, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр үгүс элбэх суолталаах кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Олору эһиэхэ анаан санатыахпытын баҕарабыт. Дьэ, ол курдук биһиги сотору кэминэн студиябытыгар ыалдьыттарбыт киирэн эмиэ сүрдээх интэриэһинэй тиэмэҕэ кэпсэтии төрүттүөхтэрэ. Ол курдук Росгвардия тэрилтэтин тэрилтэтэ быйыл 10 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир эбит. Манна дьэ бу тэрээһин түмүгүнэн туох быйылгы уларыйыылар баалларый, тэрилтэ хайдах үлэлиирин туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Арассыыйа үөрэхтээһинигэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин сыла биллэрилиннэ. Дьэ, бу иитинэн кэлбит сылга туох былааннанан турарый, Сахабыт сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэх кыһалара төһө тэтимнээхтик үлэлии сылдьалларый? Уонна ааспыт сэттиэлэҕэ үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэрин тохсунньутааҕы көрсүһүүлэрэ буолла. Манна оҕону патриотическай хайысхаҕа иитиэххэ диэн кэпсэтии тахсыбыта. Ол туһунан биһиги бүгүн эмиэ сиһилии билиэхпит, истиэхпит. Уонна хоһоон суһума барыл туһунан биһиги Эмиэ эһиэхэ анаан кэпсэтии төрүттүөхпүт, түмүгэр гитараҕа оонньуохпут. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Сонуну салгыыбын. Уһук Илин ипотекатын ааспыт сылга 47 тыһыынча дьиэ кэргэн туһанна. Программа көмөтүнэн тутуу салаатыгар 1 триллион солкуобай инвестицияны киирдэ. 2 сүүрбэ сылтан чэпчэтиилээх ставканан олорор дьиэни 118 тыһыынча дьиэ кэргэн атыыласпыттар. Дальний Восток ипотекатын сүрүн условиятыгар олоҕуран кээмэй 2 бырыһыантан ордуо суохтаах. Кредит муҥатыыр суммата 6 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон 60 квадратный метр иэннээх квартираны атыылаһыыга 9 миллион солкуобайга тэҥнэһиэхтээх. Олунньу маҥнайгы күнүттэн чэпчэтиилээх кредиттээһин бырагырааммаларын саҥардыллыбыт быраабылалара олоххо киириэҕэ. Сүрүн уларытыы дьиэ кэргэн ипотекатыгар киирдэ. Ол курдук, кэргэнниилэр дьиэ кэргэҥҥэ биир эрэ маннык кредит ылар кыахтаннылар, итиэннэ чэпчэтиилээх 6% оннунан хаалла. Бу кэмҥэ иэс ылааччылар баан уларытыытын кэтэһэллэр. Ороскуот дохуот кээмэйин көрүөхтэрэ. Итиэннэ атыылаһааччыларга бастакы уснуос үрдүөн сөбүн экспертэр сабаҕалыыллар. С 1 декабря 2023 года до этого срока ылбыт буоллаҕына, хобор кэргэнэ семейная ипотеканы хөп, биир кэргэнэ. Оччотугар кини иккистээн ылыахтарын хөп, туох да бобуута суох, условия деген суох. Онтон с 1 декабря 2023 года ол кэнниттэн ылбыт буоллахтарына, то условия оҥоруохтарын наада семейная ипотекаларыгар. Бастатан туран, ол бастакы семейная ипотекалар хабыллыбыт буолуохтаах полностью. Онно буоллаҕына иккистэтэн оҕолоро хаҥа оҕо төрөөбүт буолуохтаах. И үһүстээн ол хаҥа атыылаһар дьиэлэрэ иэнэ улахан буолуохтаах. Ленинград фашистар блокадаларыттан босхоломмут күнүн тохсунньу 27 күнүгэр бэлиэтииллэр. Блокада килиэбэ аахсыйа Ленинград олохтоохторо хорсун быһыыларын уонна блокада сиэртибэлэрин ахтан-санаан ааһарга туһуланар. Биһиги эһиилээх кэскилбит туһугар олохторун толук уурбут дьон хорсун быһыыларын өйдүөхтээхпит. Бу кэмҥэ кыракый килиэп нуорма быһыытынан 125 грамм этэ. Кыайыы волонтердара бу күн блокаднай килиэп кэрчиктэрин түҥэтиэхтэрэ, ону тэҥэ Ленинград блокадатын туһунан сырдатыылары түҥэтиэхтэрэ. Тэрээһин дьон ордук тоҕуоруһар сиригэр, куорат атыы-эргиэн кииннэригэр ыытыллыаҕа. Арктиката Судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка республика бочуоттаах олохтооҕун Афанасий Чугунов анаммыт кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Афанасий Васильевич селекционер учуонай, Российскай Федерация Саха Республикатын наукаларын үтүөлээх үлэһитэ. Тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора, Саха сиринээҕи селекционердарын научнай оскуолатын төрүттээччитэ буолар. Кини олоҕун кэрдиис кэмнэргэ элбэх монография, научнай кинигэлэри, ыстатыйалары, методическай үлэлэри, босуобуйалары таһаарбыта. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. Олуччулаах учуонай туһунан кинигэҕэ үөлээдээхтэрин бииргэ үлэлээбит дьонун, аймахтарын ахтыылара киирдилэр. Уопсайа кинигэ 300 экземплярынан таҕыста. Бу мероприятие биллэн турар ыччакка уонна оҕолору иитэр дьоҥҥо, учуонайдарга барыларыгар холобур буолуоҕа. Дьиҥнээх саха киһитэ, дэриэбинэ киһитэ, тыаттан сылдьар киһи хайдах үөрэнэн, үөрэх наука күүһүнэн үрдүк чыпчаалга тахсыбытын туоһулуур. Ону таһынан кини ол чыпчаалга эрэ тахсыды, дьону иитэн, уһугуннаран, батыһыннаран олох чуораан курдук, куолакал курдук батыһыннарбыт киһи буолар. Уникальная Россия бу курдук ааттаммыт киэҥ хабааннаах быыстапка-форум Москваҕа саҕаланна. Дойду бары регионуттан кэлбит 4 тыһыынчаттан тахса кыттааччы үлэтэ дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Киһи хараҕын сымнатар эгэлгэ көстүүмнэр, киэргэллэр, декор хартыына, оннооҕор миэбэл арааһа дьон болҕомтотун тардар. Саха сирин Дамылуһун Хамаҕатта нэһилиэгин маастара билиһиннэрэллэр. Кинилэрэ кэрэ умсулҕана айар бөлөххө сылдьаллар. Сэттис сылын бары бииргэ түмсэн норуот искусствотын үйэтитэллэр. Дойду тэбэр сүрэҕэр контирование техникэннэн оҥоһуллубут паннолары, оҕуруоннан тиһиллибит, күндү түүлээҕинэн симэммит араас оҥоһуктары сылгы сиэлиттэн сахалыы иһиттэри илдьэ тиийбиттэр. Элбэх баайы киһи кэлэн биһигиттэн ыйытар, бу хайдах техниканнан үлэлээн оҥордугут диэн, ханнык материалы тутуннугут диэннэр элбэх киһи кэлэн ыйытар, барыларыгар оттон быһааран кэпсиибит, дьоннор сөҕөллөр. Махтанабын ийэбэр. Мин ийэм герой ийэ, 11 оҕолоох, 6 уол, 5 кыыс оҕолоох, кыргыттар бары иистэнэбит. Уонна кини норуот маастара. Кини миигин бу кыл оҥоһугу оҥорорго үөрэппитэ. Иккиэн тэҥҥэ элбэҕи оҥорбуппут. Бу чааска тахса сонуну түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Оставленный без присмотра ноутбук, документ на столе или забытая флешка – все это может стать причиной утечки данных. Физическая безопасность также важна, как и цифровая. Сегодня вы узнаете, как защитить информацию в реальном мире. Злоумышленнику достаточно 30 секунд, чтобы скопировать данные с вашего компьютера или подбросить вредоносную флешку. Конфиденциальные документы на столе и незаблокированный компьютер – это легкая добыча для злоумышленников. Флешка, оставленная в такси, или пропуск, попавший в чужие руки – это угроза для всей компании. Вредоносный код на флешке может заразить сеть компании за секунды. Камеры, пропуска и MDM-системы снижают риски физических утечек. Блокируйте свой компьютер. Не оставляйте важные документы на рабочем столе без присмотра. Используйте только проверенные носители. Внедряйте систему пропусков и контролируйте доступ. Шифруйте ваши данные. Физическая безопасность – это привычка. Начните сегодня. Күндү көрөөччүлэрбит үстүтүгүлүттүө сарсыарданан саха телевидениетигэр саамай эрдэһит саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Быйыл Арассыыйаҕа Росгвардия тэриллибитэ 10 сыла буолар. Түгэнинэн туһанан бу эйгэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытын истиҥник эҕэрдэлиибит уонна Росгвардия тэрилтэлэри харабыллыыр салаатын туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, ыалдьыппытын кытта билсэбит. Росгвардия тас тэрилтэлэри харабыллыыр салаатын тус састаабы кытта үлэҕэ исписэлииһэ младший лейтенант Екатерина Сивцева. Үтүө сырдына. Үтүө сырдын Екатерина. Дьэ, быйыл эн тэрилтэн уон сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтииринэн өссө төгүлэтиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баһыыба. Оннуттан бу төгүрүк даата тула кэпсэтиэххэ, бу дойдубутугар төһө суолталааҕый? Биһиэхэ Росгвардия үлэһиттэригэр, сотрудниктарыгар барыларыгар бу биһиги улахан бырааһынньыкпыт буолар. 2016 сылга муус устар 5 күнүгэр президеммит укааһынан Росгвардия бар буолар тэриллэр. Онтон хаҕалаан 2017 сылга уже сүрбэһиттис кулун тутар сүрбэһиттис күнүн Росгвардия күнэ буолар диэн ураах таһаарбыттара. Аха. Тас тэрилтэлэри харабыллыыр салааҕа үлэлии сылдьаҕын. Бу салаа үлэтин суолтатын хайдах быһаарыаҥ этэй? Тон биһиэхэ Холобура суруктаргытыгар туох-туох киирэрий? Вообще Росгвардия суруктарыгар элбэх суруктардаах. Онно, например, участие в охране общественного порядка, в обеспечении общественной безопасности буолар, борьба с терроризмом, экстремизмом. Но именно биһиэхэ бу вневедомственная охранаҕа охрана Имущество государственных и физических лиц договордарынан диэн буолар охрана. Очону ханнык баҕар тэрилтэ эһигини кытта дуогабар түһэрсэн баран эһиги Биһиги. Аха. Онтон дьэ Екатерина эн бэйэн бу кадр отделын специалиһа буолаҕын дии, ол эбэтэр үлэҕэ ылар соруктааххын. Онтон бу тэрилтэҕэ дьон кэлиитэ, ити үлэҕэ киириитэ уопсайынан хайдаҕый? Онтон биһиэхэ үлэҕэ киирэр дьоннор бастаан кадрга кэлэллэр, аны проверкалары ааһаллар, доруобай буолуохтаахтар. Уонна үлэҕэ киирэллэригэр араас тургутуулары ааһаллара буолуо дии. Элбэх тургутуу. Холобура туох-туох киирэрий онно? Онно, например, психологы кытта беседа ааһаллар, тестирование бөҕөтүн ааһаллар, туох даҕаны бile туоҕа оһуохтаахтар. Проблемата оһох, судимай буотах, инди курдук. Ол кэнниттэн уже быраастарынан комиссия ааһаллар. Доруобуйатын туруга эмиэ. Доруобуйатын туруга үчүгэй буолуохтаах. Ити категорияҕа араараллар дии доруобуйаны военкомакка А, Б диэн. Биһиэнэ туһунан тохполар. Военно-врачебная комиссия. Ээ, олохатын. Олохатын, аха. Дьэ, уонна бу Росгвардия үлэһиттэрэ туох барыстаахтарый? Кинилэр үлэлэриттэн тугу холобура, туох өҥөнү ылалларый? Льготалар нууччалыы эттэххэ льгота. Холобура ити хоту дойду хоту сиригэр баран үлэлээтэхтэринэ эрдэ пенсия таххаллар тугупсайына ити чааһыгар тугу этиэҥ этэй? Биһиэхэ социальная гарантия элбэх хайыр бэриллэр. Кырдьык эһиппиккитинэн пенсияҕа эрдэ таххаллар. Отпуска барыта төлөнөр. Төрдүн 5 күн бэриллэр. Сотрудникка бэйэтигэр эрэ буолбакка, кини биир член семьятыгар эмиэ хайыллар, төлөнөр отпуската. Если бэйэтэ дьиэтэ оһох буоллаҕына, арендаҕа олорор буоллаҕына, компенсация ылар. Дьиэ? Аха. Бу Дьокуускайга эмиэ да? Дьокуускайга эмиэ. Дьиэтэ оһох буоллаҕына, например, туохха учебнай центрга баран үөрэтэллэр квалификация курдук били оружие закрепляйдылларыгар иин бартын билэр хатыыр буолуохтаах онно игин үөрэнэ сылдьар бириэмэтигэр туох баар хамнаһа барыта төлөнөр например Үлэҕин таптыыгын? Аха, сөбүлүүбүн ахай. Тус бэйэҥ хайдах кэлбиккиний бу Росгвардияҕа? Мин бэйэм Росгвардия баарын билэр этим. Аны киириэхпин баҕарар этим. Аны Мээнэ киһини ылбаттара буолуо санаабытым, особенно кыргыттары игин бile ханна эрэ дьон ханыыларынан именно дьээдьилэтин курдук диэ. А, туккачык бастаһанааты хон курдук. Аны буллаҕына именно дьээдьэр үлэтэ буотах кыргыттары эмиэ ылаллар, чүөчэ бөҕөтө үлэлиир. Аны ол просто хайыахха наада, куттаммакка отдел кадров кэлэммин ыйыталыһыахха наада. Если что, бар буллаҕына бар диэн этиэхтэрэ, суох була кыратык кэтэс, бэйэбит эрийэхпит, резюмеҕын хааллар игин диэн. Эн үлэлээбитин иһин балай да буолла дии, Екатерина. Ханнык үөрэҕи бүтэрбиккиний уонна экзаменнэргэ экзаменнэр ханнык экзаменнэр туттарыҥын бу үлэҕэ тэрилтэҕэ хапсыбыккыный? Мин бэйэм үрдүк үөрэхтээхпин юридическай СУФУну бүтэрбитим. А так СУФУга киирэрбэр общество история туттарбытым. Общество знания уонна история. Офицер буоларга үрдүк үөрэх ирдэнэрэ буолуо дии. Үрдүк үөрэх ирдэнэр. Ханнык баҕарар. Ханнык баҕарар. Үрдүк үөрэх диплома баар буолла даҕаны офицер буолаҕын. Онтон ити звание иҥин өттүнэн үрдээһин өттүгэр эрэл төһө киэҥий диэххэ сөп? Баар эрэл бөҕөтө. Миэстэ таххан иһэр, должностар бааллар. Звание сылайымын үрдээн иһэр срогунан. Тус бэйэҥ ханнык звание тиийэх мараҕын? Мин Чиэһинэ эттэхпинэ даже именно ханнык эрэ званиены баҕарабын диэн буотах. Но майор, подполковник даҕаны басы этэ. Аа, наһаа үчүгэйдэ. Атын үлэҕит олус уустук дии. Эппиэтинэстээх, ыарахан үлэлээххит. Ону эһиги хайдах сынньанаҕытый? Бэйэҕит холобура тэрилтэҕитинэн бу биир идэлээхтэргитин кытта коллегалар баҕар туох эрэ үгэстээххит буолуо, баҕар дьыл кэмигэр ханнык эрэ күҥҥэ субуотунньук курдук таххан тэҥҥэ үлэлииргит, айылҕаҕа таххан сынньанаргыт, спортан дьарыктанаргыт буолуо. Ити туһунан кырылгастык кэпсээрэ, актыыбынай олох туһунан, үлэ таһынан. Үлэ таһынан. Оттон Били улахан бырааһынньыктарга хайыылар, тэрийэллэр. Например, ыһыах игин бу ааспыт сайын ыһыахтаабыппыт бары бииргэ. Но улахан бырааһынньыктар инник бырааһынньыктыыллар. А так буллаҕына били сотрудниктар бээлэрэ туһунан. Дьэ уонна түмүккэ биир кытылынан биир идэлээхтэргэр бэйэҥ эҕэрдэ тылгын бу уон сылгытынан төгүрүк даата. Бастатан туран, баҕарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр ситиһиилэри, туохтан даҕаны куттаммакка, толломмокко, наар иннин диэки баран иһэргитигэр. Екатерина эн эмиэ мэлдьи иннин хоту туохтан да толлубакка баран иһэргэр баҕарабыт. Үлэҕэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, үлэҕин таптыырын ол дьол буоллаҕа дии. Махтал буолуохтун бүгүн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ бүгүн ситиһиилээх күн буоллун. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт, полковник буоларгар. Баһыыба. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит салгыы барабыт. Ааспыт үйэ иккис аҥарыгар Бүлүү улууһугар өрүс уҥуор аҕыс нэһилиэк холкуоһун бөдөҥсүтэн мастаах сопхуос Халбаакыга кииннэнэн тэриллибитэ. Онуоха быйыл сопхуос тэриллибитэ 65 сыллаах бэлиэ даататыгар анаан Халбаакыга үгүс тэрээһин былааннанар сиһилии кэлэр материалга. 60 сыллардаахха нэһилиэк сайдыытыгар улахан хардыы оҥоһуллубута. Ол курдук бу кэмтэн саҕаламмыта күүрээннээх үлэ, олорор дьиэлэри, социальнай эбийиэктэри тутуу, сыһыы муҥунан хороҕор муостааҕы, түөрэм туйахтааҕы дэлэтии, Сопхуос тэриллиэҕиттэн өссө Халбаакыга оҕуруот аһын арааһын үүннэрэр буолбуттара. Онуоха оччотооҕу көлүөнэ дьон бэриниилээх, сыралаах үлэтэ-хамнаһа барыта дойдубут сайдарын туһугар анаммыта. Биһиги эһэлэрбит, эбээлэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт көлөһүннэрин тохпут, үлэ бөҕөтүн үлэлээн ааспыт дьоннорбут үлэлэрин үйэтээри бу сопхуос тэриллибитин бэлиэтиэхпит диэммит үлэлээн хамсаан эрэбит. Бу өр сылларга үлэлээн ааспыт киэн туттар дьоннорбут тустарынан кинигэ тахсарын былаанныыбыт. Ол курдук Прасковья Спиридоновна Епифанова биһиги убаастыыр киһибит туһунан кинигэни хомуйан бэлэмнии сылдьабыт. Онон Мастаах холкуос киин уһаайбата диэн кинигэни эмиэ былаан быһыытынан иккис чааһын таһааттарарга үлэлэспит киһи диэн эмиэ былааннаахпыт. Элбэх араас тэрээһиннэр буолуохтара. Ол курдук анаһаас механизатордар күрэхтэрин тэрийиэхпит диэн эмиэ былааннаан сылдьабыт. Онтон Кэбээйи улууһугар 1976 сыллаахха Мукучу сопхуос тэриллибитэ, саҥа тэриллибит сопхуос үлэтинэн-хамнаһынан бөдөҥнөргө киирсэрэ. Ити кэмҥэ манна сүрүн хайысха ынах сүөһү, сылгы килиэккэлээх кыылы иитиэ этэ. Дора Степанова кэргэнинээн Иван Эверстовтыын сопхуос сайдыытыгар кылааттарын киллэрбиттэрэ, өр сылларга ыанньыксытынан, субай сүөһү көрөөччүнэн, онтон салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан да баран отделениеҕа остуораһынан, харабылынан үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ. Күн бүгүн ийэҕэ албан аат уордьан кавалера Дора Петровна ыччаттарын тапталларынан угуттанан 88 сааһыгар олорор. Бастаан 12 ньирэйдээҕин аҕа туттарбыттара. Ону сайынын көрөммүн ньирэйдэрбин мэччитэр этим. Онтон кыһыҥҥы күһүн тарбыйахтары туттарбыттара. Эмиэ сүүрбэччэ курдук этэ. Оҕордук үлэлии сылдьан колхоз председателэ Дьаакыбылап Кирилл Николаевич кэлэн Сүөһүгэ илииҥ үчүгэй эбит диэн, аны саас төрүөх саҕана ийэлэриттэн арааран илиинэн аһатыыга миигин онно киллэрбитэ. Үлэбит кытаанах этэ, барыта илии үлэтэ. Сүөһүнү ырыарбатаҕым даҕаны, өлөрбөтөҕүм даҕаны үчүгэйдик үлэлээн син кэммэр сылдьыбытым. Ити курдук үтүө үлэһит дьон кэлэр олоҕу түстээн, түбүгүрэн ааспыт олохторо күн бүгүн аныгы көлүөнэҕэ бастыҥ холобур буолар. Онуоха бу икки отделение тэриллибитэ үбүлүөйдээх дааталарын көрсө үлэни өрө туппут, үлэнэн дьолломмут сопхуос туруу үлэһиттэрин туһунан кинигэлэр тахсыахтара, механизатордар күрэхтэрэ буолуоҕа итиэннэ онтон да атын тэрээһиннэр үйэтитиигэ ананыахтара. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Айылҕа үөрэҕэ, айылҕа билиитэ оскуола саҕаттан саҕаланара кэскиллээх хардыы. Мэмэчээн чэй диэн нуччалыыта эһэйин, тыатааҕыйын. Ону тыатааҕыбыт хугун хиирин хөбүлүүр эбит. Ону составыгар хугун бар. Госстандартка отчайга аҕыс оценкаттан 10 оценкаҕа дылы киириэхтээх. Биһиги чэйбитин иһиэххит. Доруобай буолуоххут. Наһаа үчүгэй. Соя наһаа күстэх аллерген, изжога бар буолар сөп. Улааттахына Колят ким буолуохун баҕараҕын, араһата бырас буолуохун баҕар. Волокно оҥордум. Бу манна бурдуктар, һылгыларга, куурусаларга. Уонна илиигэр тутаргар хабаргар эмиэ эмтээҕэ буолуо бэйэтэ даҕаны дии. Эмтээх. Бэс олус туһалаах эбит. Киһи доруобуйатыгар олус үчүгэй. Ону маны оҥоруохха сөп. Харахпытын арыйдын, саҥаны биллэрдин, оннооҕор улахан да дьон билбэт буолуохтаахтар. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. 2026 сыл Российскай Федерация үөрэҕириитин министиэристибэтин быһаарыытынан үөрэҕирии систиэмэтигэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин сылынан биллэрилиннэ. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыппытын кытта билсэбит. Саха Өрөспүүбүлүкэтин уопсастыбаннай палаататын билимҥэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Михаил Ефимович Николаев аатын сүгэр Николаев киин салайааччыта Юрий Иванович Семенов. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына Юрий Иванович, дьэ быйыл 2026 сыл үөрэхтээһин эйгэтигэр хайысхатыгар уһуйаан оҕолорун сыла диэн биллэрилиннэ. Бу быһаарыныы төһө оруннааҕый, эн манна тугу этиэҥ этэй? Биһи маны буоллаҕына олус уһуннук кэтэспиппит диэххэ наада. Биһи республикабыт да буоллун, бу уһуйаан үлэһиттэрэ да буоллуннар, чинчийэр учуонайдар да буоллуннар, бу оҕо сааһы үөрэтэр дьоннор тоҕо диэн наука дакаастаан турар бүтүн аан дойдуга 2000 сыллаахха экономика Нобелевскай премияны Хекман диэн учуонай бу туох бар бүтүн үөрэх ситимнэрин барытын үөрэтэн оҕо бу оскуола иннинээҥҥи оҕо хааһа хаамай де продуктивнай, хаамай главнай, хаамай элбэх инвестицияны биэрэр диэн дакаастаан турар уонна психологтар эмиэ үчүгэй баатык дакаастааннар үөрэтэннэр бу наука сенситивный период диэн хаҕа оҕо доруобуйата кини психологическай личностнай туох баар де фундамена манна үөскүүр диэн. Дьэ ону үөрэтээри, ону өссө бу тоһоҕолоон биэрээри обществоҕа, государствоҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ уонна бастатан туран төрөппүттэргэ биһиги оҕо хаамай сайдар кэмин бу өрө тутаммыт кинини кытта бииргэ дьарыктанан, бииргэ үлэлээн, бииргэ сайыннаран уонна бу уһуйааҥҥа үлэлиир дьону убаастыыр, сыаналыыр, бу бүтүн улахан профессордары кытта биир тэҥнээх киһиэхэ дьайар, сайыннарар дьоннор диэн бу сылы биһиги кэтэспиппит. Ону мин санаатахпына биһиги элбэх күүскэ үлэлээн, дакаастаан бу маны бу оҕо оскуола киириэн иннинэ уһуйааҥҥа үлэлиир дьону эргэни олох өрө тутар ылбыт диэн олус мин эрэнэ кэтэһэбин. Сүрүн сыала-соруга оннук дии саныыбын. Күн бүгүн Саха сиригэр төһө элбэх оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэрилтэтэ баарый? Олорор условиялара, үлэлэрин таһыма эн көрдөххүнэ хайдаҕый? Биир республика өттүгэр 709 уһуйаан баар, ол курдук чааһынай тэрилтэлэр бааллар, индивидуальный предприниматель Дьокуускай куоракка үлэлииллэр, ол курдук муниципальнай государственнай тэрилтэлэр кытта бааллар, бу Дьокуускай педагогическай колледж бэйэтэ дошкольнай группалаах, ол курдук араас формалар бааллар диэн этиэххэ наада, бу биир оҕону кытта үлэлээһин биир сайдыыны көрдөрөр. Мин санаатахпына, биир республиката биир хаамыы күүстээх бүтүн Россия үрдүнэн биллэр, Россия министерствота билэр. Бу оҕо иннинээҕи үлэлиир уһуйааннар уонна учуонайдар даҕаны биһиэхэ биллэллэр. Хотугу Илин федеральный университет дошкольнай халаатын улахан доктор, профессор Антонина Афанасьевна Григорьева салайар. Кини кафедрата бүтүн Россияҕа биллэр. Людмила Витальевна Попова, Мария Кимовна Иванова, Марфа Ивановна Дедюкина, Татьяна Ивановна Никифорова курдук улахан учуонайдар кинилэр оҥорбут методикалара бу манна үчүгэй баататаллар. Быйыл биһи республика элбэхтик бэчээттэммит босхо целевой фонда үбүлээн биһиги барыгытыгар тарҕатыахпыт диэн эрэнэ саныыбыт. Ол иһин ити өттүтүнэн эмиэ былаан биһиэхэ элбэх. Оннуттан дьиэ уот өттүтүнэн эмиэ үчүгэй сыл аайы элбэх тутуу барар. Бүтүн Дальнай Востокка да буолбакка Россияҕа биһи курдук тутар, сыаналыыр, капитальный ремонт оҥорор санаатахпына биир да субъект суох. Ити санаатахха да буолбута абсолютно доказанная цифра. Уонна буоллаатты билигин бу федеральный программанан, национальный проектарынан урут оскуолалар капитальный ремоҥҥа барар буоллахтарын республика бээтэр үбүлүүр этэ буоллаҕына, билигин маны туруорсан эмиэ десаттар үбүлээһиҥҥэ эмиэ киирдилэр, ол иһин капитальный ремонт барыаҕа, тутааһын салҕаныаҕа дии саныыбын уонна оснащениеҕа үчүгэйдик барыахпыт. Билигин биһиэхэ бэйэбит Россияҕа оҥоһуллубут оонньуурдар элбэхтик кэлиэхтэрэ, улахан экспертиза бара турар, ол иһин предметно развивающая средабыт эмиэ сайдыа диэханныыбыт. Ону биһи бэйэбит сахалар эмиэ хаалан биэриэ суохтаахпыт, бэйэбит төрүт оонньууларбытын, ол курдук хотя бы хабылык, хаамыска, тырыыҥкабыт ити барыта бэйэбитигэр киирэрин курдук эмиэ наада дии саныыбын. Бу биһи бэйэбит норуоппут сүүһүнэн сыл нуучча эттэххэ выстраданные оҥоһуллубут бэйэтэ үчүгэйдик оҕону мелкай моторикатын сайыннарар мин санаатахпына олус үчүгэй оонньуулар. Ону дакаастааммыт биһи Москва университетын кытта бу улахан кинигэ оҥорон таһаардыбыт. Бу күөх туохтаах оҕону хайдах айыннарар диэн. Ол иһин биһи санаатахпына итинник даҕаны араас оонньууларбытын үчүгэйдик этиэхпин баҕарабын. Ол иһин ыҥыраммын уһуйааннары, учуонайдары, чинчийэр дьоннору бэйэбит республикабыт, бэйэбит норуоппут уонна бизнес даҕаны эйгэтэ эмиэ үчүгэй баайдык үлэлээн мин санаатахпына бэйэбит оонньуубутун продвигайдаан тисаакка эмиэ киллэриэххэ наада. Ол курдук кини оҕоҕо үчүгэйгэ дьайар, оҕону сайыннарар, итинник ыаллаах-оруктаах оонньуурдар буолуохтара наада дии саныыбыт. Ити этин аһардын дии, оҕо уһуйаан оҕо акылаатын оҥорор сүрүн суолталаах сирбит, уйабыт буолар. Оннук. Оччотугар иитээччилэри, уонна төрөппүттэри кытта бу сыл суолталаах сылга, бэлиэ сылга күүстээх үлэ ыытыллаары былааннанар буолуохтаах. Уонна инникитин оттон бу иитээччилэр таһымнарын эмиэ үөрэхтэрин үрдэтэр идэ таһымын үрдэтэр куурустар, үөрэхтэр эмиэ ыытыллыахтара дуо? Уонна уопсайынан инники былааннар бу Ытыллан. Биһиэхэ былаан олус элбэх. Министерство, үөрэх министерствота маны олох хонтуруолга үчүгэй баатык тутар, куруук бу уһуйаан өттүн күүскэ поддержкалыыр, биһиэхэ үчүгэй баат үлэлиир Институт повышения квалификации переподготовки диэн баар, Донской аатынан бу кэмиэ элбэх курстардаах, Хотугу Илин федеральнай университет эмиэ элбэхтик үлэлиир. Оннуттан быйыл биһиэхэ ити министрбит эппитин курдук үөрэхтээһиҥҥэ, бу үөрэхтээһиҥҥэ биһиги элбэх качество вопроһугар уруохтаахпыт, ол иһин элбэх эбии үөрэтээһин баар буолуо. Ону төрөппүтү кытта бииргэ үлэлииргэ, төрөппүт педагогическай ньыматын сайыннарарга күүстээх үлэни биһиги приоритетнай задача курдук оҥоробут. Тоҕо диэн оҕо кикнаттаах. Бастатынан төрөппүтэ кини төрөппүтүн курдук нуучча эттэххэ по образу и подобию улаатар. Ити Выгодскай даҕаны, Ушинскай дакаастаан тураллар. Оҕо тулалыыр эйгэтин көрөн сайдар. Төрөппүтэ хайдах туттарый, хаптарый, ону көрөн сайдар. Ону сайыннарар, кинини кытта бииргэ үлэлиир бу уһуйаан үлэһитэ буоларбыт. Ол иһин уһуйаан үлэһитин истэн, кини оннук үрдүк үөрэхтээх, возрастной психологияны, педагогиканы 5 сылы быһа үөрэтэн кини оҕону кытта хайдах кэпсэтэр олус үрдүк. Иһиттүөддэн оҕону кытта бииргэ үлэлээн арассыаттан киэһэҥ олус ыарахан. Кинини кытта хороххо бииргэ сыыллыахха наада, бииргэ үөрүөххэ, бииргэ көтүөххэ, үҥкүлүөххэ, хайыахха наада. Начальный класс устан курдук кини биэс предметный облаһы үөрэтэр. Социально-коммуникативнай, тылын сайыннаран, физкультурнай хамсааһынын тугун бартын оҥорор. Кини бартын үчүгэй баайтык билэр физиологиятын. Онну курдук кини төрөппүккэ үөрэтэн, хайдах бу оҕоҕун кытта дьарыктанарга ньиэрбинэйдээбэккэ сороҕор оҕо оҕону били возрастной психологиятын өйдөөбөт буолан о төрөппүт хаһытыан сөп ньиэрбинэйдиэн сөп ону үчүгэй баатык ылынарга өйдүүргэ үөрэттэххэ олус төрөппүт оҕотугар сыһыана атын буолар. Ити биир улахан приоритетнай биһиги хадаачабыт иһиннэ сытар дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына ити аҥаардас уһуйааннары эрэ үөрэтээһин буолбатах, уһуйааннар быйыл төрөппүттэри кытта элбэхтик үлэлиэхтээхтэр диэн государственнай политика программа төттөтүгэр биэрэр. Ол иһин мин олус бу бэйэм коллегаларбар эрэнэ саныыбын, үчүгэйдик үлэлээҥ уонна күҥҥэ итэҕэллээх буолуҥ диэн. Юрий Иванович, улахан махтал булуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн бэйэҥ тус санааҕын эппиккэр уонна бу сылга туох былаанынан турарын сиһилии сырдаппыккар уонна бу бэлиэ сыл үгүс элбэх тэрээһиннэринэн толору уонна таһаарыылаах ситиһиилээх буолуутун эрэнэбит. Махтал. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥтэлэннээх эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө аламай күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пииригэр холбонон олороҕут. Дьокуускай куоракка сарсыарда 8 чаас буолла. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола турабыт ыытааччылар Ньурган Александрова, Аскалон Сэмэнэп өссө биир үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун, санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт туоллун, баҕарбыккыт барҕара турдун. Бүгүн тохсунньу сүрбэ сэттис күнэ ханыы күн буолар, ол эбэтэр оптуорунньук. Онон бүгүн Дьокуускай куоракка итиэннэ Сахабыт сирин улуустарыгар хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 33 градус тымныы буолуоҕа. Илиҥээр улуустарыгар 34, 32, Соҕуруу улуустарга 30 27, Бүлүү сүнньүнэн 45, 42, Өлүөнэ алын тардыытынан 37, 35, Арҕаа улуустарга 44, 42, Халмандиир улуустарыгар 31, 29, Дьааҥыга 36, 33, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 46, 44 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан 32 градус тымныы этэ, Салгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ бииртэн түөрт метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 32 кыраадыс тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбитигэр ханытабыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлии турабыт, уларыйбат аан ситиммит нүөмэригэр истин тыллаах хонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин хайаатар даҕаны ыытаарын, суруйаарын бириэмэ көһүннэҕинэ биһиги ааҕан тириэрдиэхпит. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Саха сирин информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин үтүө сыдын. Саха сиригэр ааспыт сылга 57 тонна көмүһү хостоон рекорд олохтонно. Биллэрин курдук, сир баайын Алдан, Өлүөхүмэ, Өймөкөөн сиригэр уотуралыыттылар. Манна сүрүн үлэни Полюс Алдан, Нерюнгри Металлик, Селигдар, ТЗРК бөдөҥ тэрилтэлэр оҥордулар. Регион өйөбүлэ туруу үлэһит дьон көрдөрүүтэ уопсай кыайыыбыт диэн бырамыысалынас уонна геология министрэ Максим Терещенко иһитиннэрдэ. Салгыы кэлэр 10-15 сылга көмүс хостооһуну 75 тоннаҕа тириэрдэр соругу туруордулар. Тохсунньу 106 күнүттэн Усуйаана оройуонун уонна Найба хайысханан суол арыйдылар. Кыһыҥҥы суолга 30 тоннаҕа тиийэр транспорт олохтонно. Муус суол туругун Восход хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хааччыйыаҕа. Бу хайысханан суол быраабылатын суоппардарга тутуһалларыгар Саха сиринээҕи массыына суолун управлениета иһитиннэрэр. Оҥоһуу өй үөрэх салаатыгар киэҥник туһаныллар буолла. Аныгы нейросетим информацияны толору ырытан тиэкиһи суруйар кыахтаах. Үрдүк үөрэх кыһаларыгар устудьуоннар үлэлэрин бэйэлэрэ оҥорбуттарын бэрэбиэркэлиир антиплагиат систиэмэ ааспыт сыл алтынньы ыйтан үлэлиир. Онон матырыйаал оҥоһуу өй көмөтүнэн оҥоһуллубут биллэр түгэҥҥэ устудьуон үлэтин хаттаан суруйуохтаах. Туһанар булгуччу бобуллубат, ол курдук бакалаврга түөрдөн бырыһыан, магистраннарга 30, аспираннарга сүүрбэттэн үрдүө суохтаах. Алтон бырыһын хаалбытыттан кинилэр ол цитируйдуохтаахтар, самоцитирование бээлэр статьялаах буоллахтарына ол ону эмиэ көрдөрүөхтээхтэр. ИИ контент диэн инструмеҥҥа эмиэ көрдөрөр буолла. Ол искусственный интеллект туһаммыт буоллахтарына, ону преподаватель бээтин кабинетыгар киирэн отчуоту эбэһээт редактируйдуохтаах. Аха, бу сөпкө туттубут дуу, туттубатах дуу, ол бырыһыанын көрдөрөр эмиэ. Төһөнү туттубутун, туттубатаҕын. Дьокуускайдааҕы педагогика коллеһыгар профессионалитет барылынан кластер тэрийэн учуутал иитээччи идэтигэр бэлэмнииллэр. Кабинеттары саҥардан тоҕус түһүлгэҕэ арааран аныгы тэриллэринэн хааччыйбыттар уонна үөрэх тосхолун ауһан бырыһыантан практикаҕа анаабыттар. Онон колледжтан үөрэтии аныгы ньымаларын сатыыр учууталлар уонна иитээччилэр тахсыахтара. Педагогика кластерыгар Дьокуускайдааҕы, Намнааҕы уонна Бүлүүтээҕи орто анал үөрэх кыһалара, ону тэҥэ Дьокуускай үс оскуолата уонна оҕону сайыннарыы кииннэрэ кыттыһаллар. Хас биирдии специальноска учебнай былааҥҥа эбии квалификация киирэн биэрдэ. Ол курдук баһаатай идэтэ, баспытаатыл көмөлөһөөччүтэ, туризм, фитнес-тренер, цифровой волонтер диэн эбии квалификациялар учебнай былааҥҥа олордулар. Оннуттан үлэ биэрээччини кытта студияны үөрэтэргэ, ханнык хайысхаларга эбии киллэрэрбитин биһи кинилэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэр буолабыт. Нам улууһугар Иэйии бэтэрээннэр кулууптара тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтээтилэр. Кулууп уус-уран самодеятельноһыгар дьарыктанар кэлликтиип быһыытынан 1996 сыллаахха тэриллибитэ. Түмсүү чилиэннэриттэн Аҕа дойду сэриитин ыар тыынын билбит, тылга үлэлээбит сэрии кэмин оҕолоро буолбуттара. Билигин кулууп түөрт чилиэннээх Евдокия Дьяконова саҕалаабыт дьыалатын отучча сыл Василий Никонов уонна Татьяна Гурьева салайан кэлбиттэрэ. Бэтэрээннэр улуус сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаахтар. Субуотунньуктар, үтүө дьыалалар, быыстапкалар, аахсыйалар чөл олоххо тардыһыыга кэнники сылларга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарга туһуламмыт бачыымнарга үгүстүк кытталлар. Бэлиэ күн түмсүү көхтөөх кыттааччыларыгар махтал, эҕэрдэ суруктары, наҕараадалары туттардылар. Иэйиилэри кытары 2017 сылтан шефтаһабыт. Туох баар концерттарыгар, туох баар агитбригаднай выездтарыгар барытыгар кыттабыт. Эдьиийдэрбитин наһаа убаастыыбыт, сыаналыыбыт. Онон бүгүн биһи бу бырааһынньыкка кэлэн кыттыһарбытыттан наһаа үөрэбит. Сцена артыстара буоллаах дии. Артыстар уже кинилэр сцена ветераннара. Элбэх баата кинилэр гастролууллар. Культура, культура халынан кинилэри өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Кинилэр бары культура үөрэхтээх курдуктар, бары дьоҕурдаахтар. Үҥкүлээ диэтэхтэринэ үҥкүлүүллэр. Ырыа баҕас кинилэр бас билбит дьоннор. Иван Ярыгин Кубога көҥүл тустуу 37 норуоттар иккардыланааҕы турнирга түөрт континенттан уонна сүүрбэ дойдуттан бөҕөстөр кыттыахтара. Иван Ярыгин аатынан спорт дыбарыаһыгар күрэхтэһиигэ Монголия, Хотугу Корея, Турция, Египет, Белоруссия, Казахстан, Киргизия тустууктара көбүөргэ тахсыахтара. Күүстээх хамаанда үс аан дойду чөмпүйүөнэ уонна хас да призердаах Хотугу Корея хамаандата буолар. Сүрүн тренер уонна икки төгүллээх олимпийскай чемпион Ким Ил салайар. Күрэхтэһии тохсунньу 29 күнүттэн олунньу маҥнайгы күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Онтон дьэ билигин оскуола үөрэнээччилэригэр уһун чиэппэр саҕаланан үөрэх үгэнигэр сылдьаллар оҕолорбут. Бүгүҥҥү күннээххэ эһиги эһиэхэ үөрэнээччилэргэ оскуола оҕолоругар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон Айыы оҕолорун сыдьаайа рубрикаҕа Сулустааны сырдык диэн кыыс Күлчээнэ, ол эбэтэр Золушка диэн историяны кэпсиэҕэ. Сиһилии кэлэр материалга болҕойуохха. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Эһиги оскуолаҕа барыаххытын иннинэ мин эһиэхэ Күлчээнэ диэн остуоруйаны кэпсиэхпин баҕарабын. Бу кинигэни Шарль Перро диэн киһи суруйбута. Онтон сахалыы Степан Тимофеев тылбаастаабыт. Күлчээнэ үтүө майгылаах кыыс туһунан уонна икки атаах кыргыттар тустарынан. Күлчээнэ ийэтэ ыалдьан өлбүтэ, онтон аҕата мачеханы уонна икки кыргыттарын дьиэҕэ аҕалбыт. Күлчээнэ күнү быһа муоста сууйан, иһит сууйан тахсыбыт, онтон кыргыттара киэргэнэ-киэргэнэ олорбуттар. Арай биир үтүө күн хоруол уола Дабырыаска баалга ыҥырбыт. Ол күнү быһа Күлчээнэ эдьиийдэрин таҥастарын, баттахтарын тараан таҕыспыт. Эдьиийдэрэ барбыттарын кэннэ Күлчээнэ күүскэ-күүскэ ытаабыт. Ону аптаах дьахтар көрөн ыйыппыт: «Күлчээнээн тоҕо ытыыгын?» диэн. Ону Күлчээнэ эппит: «Мин эмиэ баалга барыам этэ даҕаны, мин барар таҥаһым суох» диэбит. Ону аптаах дьахтар Эн үтүө майгылааххын, ол иһин эйиэхэ балга бараргар тэрийиэм диэбит. Уонна тыыкыбаттан көмүс харыата, онтон күлчээнэни аптаах маһынан таарыйбыта кып-кыраһыабай былаачыйа уонна хрустал түппүлэ буолбут. Уонна аптаах дьахтар күлчээнэни ыытыан иннинэ сэрэппит. Гынан баран өйдөөн, 12 чаас буолуута эн дьиэҕэр баар буолуохтааххын. Кэлбэтэххинэ барыта барытыгар төннүө диэбит. Уонна ыыппыт. Күлчээнэ бириэмэтэ олус түргэнник ааспыт. Уонна куолакан тыаһаабытыгар Көлчээнэ дыбарыастан сүүрэн тахсыбыт. Ол сүүрэн иһэн хурустаал түүппэлэтин аҥарын сүтэрэн кэбиспит. Ону хоруол уола булан ылбыт уонна Көлчээнэни көлчүү барбыт. Көлчээнэни булан баран, кинилэр уһун-уһуннук уонна дьоллоохтук олорбуттара эбитэ үһү. Күлчээни Золушка диэн историяны ааҕан уонна сэргээн көрсүөххэ диэри. Наһаа үчүгэй остуоруйа, оҕо сааспытын бары даҕаны санаан ааспыт буолуохтаахпыт. Салгыы атах таҥаһыгар хайдах биһиги болҕомто ууруохтаахпытый, хайдах ыраастыыбытый, ол туһунан кэлэр сюжекка. Бүгүн биһиги атах таҥаһын судургутук, сыаналаах анал ыраастыыр малы атыыласпакка, дьиэбитигэр баар тэриллэринэн туһанан атахпыт таҥаһын кэрэ көстүүтүн төннөрө сатыахпыт. Бу курдук кирдээх бачыыҥкабытын ылабыт, холобурга диэн биһиэхэ сырдык Timberland. Көрөргүт курдук, ордук кэннитэ уонна аллараа өттүтэ киттийбит. Дьэ бу кири кытары охсуһарбытыгар биһиги туу да саҥа шампуню, гели, щетканы атыылаһа барбаппыт. Биһиэхэ наада сылаас уу, убаҕас мыыла, эбэтэр душтанар гель уонна губка. Шуткалаах буоллаххытына, онон туһаныаххытын сөп. Ууга мыылабытын пеналанарыгар тиийэрин курдук көрөн кутабыт уонна губкабытын инчэтэн баран бачыҥкабытын сотон саҕалыыбыт. Аһары күүскэ аалымаҥ. Манна бэлиэтээн эттэххэ, бу атах таҥаһын Тимберленды ыраастыырга анаан туспа мыыла атыыланар. Сыаната тыһыынча солкуобай кэриҥэ. Бу курдук сэринэн туһанан харчы быраммакка, туох баарынан ыраастыахха сөп. Бастаан сууйарбытыгар үөһээ өттүттэн оргууй аҕай аалан саҕалыыбыт. Ордук атах таҥаһын кэннигэр болҕомтону ууруҥ. Ол онно кирэ элбэх буолар. Губкабыт кытаанах өттүнэн аалабыт, үөһэтин барытын ыраастаабыппытын кэннэ аллара уллуҥаҕар түһэбит. Эрэһиинэни күүскэ аалабыт, кирэ барымаары гынна дии санаатаххытына зубной щетканан туһаныҥ. Барытын аалан ыраастаабыппытын кэннэ пенабытын сотобут уонна атахпыт таҥаһын куурда уурабыт. Биир-икки чаас иһинэн куурар. Дьэ ырааһырбыт, онтон замша атах таҥаһыгар дагдархайын көбүтээри сымнаҕас кураанах щетканан барытын сотон ааһабыт. Көрөргүт курдук атахпыт таҥаһа кэрэ көстүүтүгэр түстэ. Атах таҥаһа киһи визитнай карточката диэн дэлэҕэ эппэтэхтэрэ, онон атаххыт таҥаһын көрүнэ сылдьыҥ. Үтүө күннэн Сахам сирин дьоно баргытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун, бүгүҥҥү үтүөлээх күҥҥүт үрдүктэн үрдүк ситиһиилээх буолун, үөрүү-көтүү эрэ тосхойдун, баргытыгар эҕэрдэ! Саҥа күннэн баргытыгар эҕэрдэ! Күндү Саха сирин олохтоохторо, бука барыгытын хаҥа күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары дьоллоох, хоргулаах буолуҥ, хаҥа үүммүт дьылга! Саҥа күнүнэн эҕэрдэ, Муомаларга эҕэрдэ, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саҥа үүммүт күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, барыгытыгар дьолу-соргуну, дьоллоох күнү, үлэҕитигэр ситиһиини. Саха сирин олохтоохторугар үтүө күнүнэн, билэр дьоннорум привет. Биир дойдулаахтарбар үтүө хасардынан ийэбэр аҕабар улахан эҕэрдэ, махтал. Анна үчүгэйдик бары доруобуйдук олорун, анна дьоллоох буолу. Үтүө Саха сирин олохтоохторо саҥа үүммүт күнүнэн барыгытын эҕэрдэлээн туран, баҕарыам этэ бу үтүө күн эһиэхэ сырдыгы, кэрэни, үтүөнү, дьиэ кэргэҥҥитигэр этэҥҥэ буолууну. Дьити курдук, Сахабыт сирин олохтоохторо биһиэхэ төлөннөөх эҕэрдэлэрин ыыталлар, тугун баҕас үчүгэйэй, кэрэттэй, киһи көрөн эрэ астынар үтүө түгэнэ буолла. Түгэнин туһунан махтанабыт уонна бу эппит алгыс тылларын иҥэринэммит дьоллоох, соргулаах буолуохха бу орто туруу бараан дойдуга. Онтон хас биирдии күн бэйэтэ историяҕа хаалбыт кэрчик кэмнэрдээх, араас түгэннэрдээх буолар. Бүгүҥҥү күммүт, ол эбэтэр тохсунньу 27 күнэ, Герой куорат Ленинград фашист блокадатыттан босхоломмут күнэ. Аҕа дойду сэриитин биир саамай ыарахан түгэнэ Ленинград куорат блокадата 1941 сыл балаҕан ыйын ахсыс күнүттэн саҕаламмыта. Дьэ бу биһиги историябытыгар курус күннэринэн хаалбыт кэрчиги салгыы кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Саха сиригэр күн бүгүн 11 блокадаламмыт Ленинград олохтоохторо бааллар: Алдан, Ленскэй, Хаҥалас улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка. Куорат хорсун-хоодуот тулуурдаах олохтоохторо 872 күн тулуйбуттара, өстөөххө бэриммэтэхтэрэ. Блокада кэмигэр аччыктааһынтан уонна буомбалааһынтан 641 тыһыынча кэриҥэ киһи суох буолбута. Ас кырыымчыга, оттук мас чох тиийбэтэ. Уот суоҕа, водопровод урусхалламмыта, ыарыы арааһа элбээбитэ. Төһө да ыарахан кэм буоллар куорат олохтоохторо фроҥҥа сэрии сэбин, таҥаһы оҥорон ыыта турбуттара. Ленинград куорат иһин кыргыһыы кытаанах этэ. Бүтүн дойду дьоно туора турбакка бары Ленин куоратын туһугар төһө кыахтарынан көмө оҥоро турбуттара. Ладога күөлүнэн уонна салгынынан Ленинградка 60 тыһыынча тонна таһаҕас тиксэриллибитэ. Куораттан тыһыынчанан ыарыһахтар, оҕолор эвакуацияҕа барбыттара. Ладога күөлүнэн кыһыҥҥы сырыы историяҕа олох суола диэн биллэр. Блокаданы тоҕо көтүү тохсунньу 18 күнүгэр 1943 сыллаахха «Искра» диэн операциянан саҕаламмыта. Бу Кыһыл Армия Ленинград туһаайыытынан бастакы улахан кыайыыта этэ. Блокада тохсунньу 27 күнүгэр 1944 сыллаахха бүппүтэ. Күндү күрэстэрбит бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук ааспыт сэттиэлэҕэ үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэрин тохсунньутааҕы көрсүһүүлэрин чэрчитинэн оҕону иитиигэ туһуламмыт үгүс тэрээһиннэр буолан аастылар. Барыта 616 киһи көхтөөх кыттыыны ылбыта биллэр, онтон сүрүн болҕомто дойдуга бэриниилээх буолуу санаатын оҕолорго сыһыарыы буолар. Бүгүн биһиги ол тула кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук оҕо саас сирдьиттэрэ тирэх киин салайааччыта Нюргиана Макарова биһиэхэ кэллэ уонна Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия директорын иитиигэ сүбэһитэ Вероника Васильева үтүө сырдын Үтүө сырдын. Нюргия Владимировна, дьэ бу буолан ааспыт тэрээһиннэр тустарынан дьоҥҥо-сэргэҕэ сиһилии сырдатыахха. Биһи быйылгы тохсунньутааҕы сүбэ мунньахха ити 616 киһи кыттыылаах патриотическай иитиигэ туһуламмыт площадкалары оҥорон ыыттыбыт. Ол курдук түөрт улахан площадка буолла. Бастатан туран, иитэр үлэҕэ сүбэһиттэр кыһыҥҥы оскуолалара буолбута. Төрдөнүс оскуола базатыгар, ону таһынан төгүрүк остуол ыыппыппыт. Төгүрүк остуолбут бу патриотическай иитии программаларын тула кэпсэтии буолбута. Уоннаттан сүрүн дьаһалбытынан стратегическай сессия бу сомоҕолоһуу сылыгар иитэр событиелары, иитэр мероприятиелар биһи хайдах быһыылаахтык тэрийиэхтээхпитий диэн уонна бу Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын базатыгар улахан республиканскай семинар Өксөкү сиэннэрэ программа сайдыытын туһунан буолбута. Онтон бу Вероника Павловна дии эһиги гимназиятыгар бу буолан ааста диэтибит. Чуолаан тугу тэрийэн ыыттыгытый? Холобура, оскуола өттүттэн хайдах тэрээһин аастай? Аты бастатан туран бу Орлят России Өксөкү сиэннэрэ программаны 2024 сыллаахха бу алын сүһүөх учууталлара, гимназия учууталлара бу Өксөкү иһиннэрин программатын оҥорон бу республикаҕа билсиһиннэрэн тарҕаппыппыт сөп. Ол онно 24 сыллаахха кулун тутар ыйыгар бу навигатор детствоны кытары биһиги эмиэ биир улахан республиканскай семинар ыытан турардаахпыт сөп. Бу программаны билиһиннэртаарыйа. Ону ол чэрчитинэн оттон бу биһиги быйыл флагманская школа федеральный программаҕа киирбиппитинэн быһыытынан бу биир улахан бу январское совещание тугугар анааммыт бу семинары ыыттыбыт сөп. Бу семинарга буллаҕына оттон биир саамай улахан уратыта диэн бу өксөкүһүннэр программаҕа төрөппүт кыттыыта төрөппүт кыттыытын көҕүлээһин буолар сөп. Ол иһин буллаҕына бу программа алын сүһүөх учууталлара, наставник оҕолор уонна төрөппүттэр буолан ыыттыбыт. Сөп. Бу манна барыта 104 киһи кэлэн кыттыыны ылла республикаттан. Бу өксөкү иһиэннэрэ хайдах быһыылаахтык-таһалаахтык бу федеральный программа буллаҕа дии. Федеральный программаны бу региональный компания ылаатаатун олохтоох материалы киллэрэн оҥоһуллубутун хайдах ыытыахха сөбүн, төрөппүттэр хайдах бу манна кыттыыны ылыахтарын сөбүн ону көрдөрдүбүт. Санаа үллэстиитин курдук. Санаа үллэстиитин курдук уонна оттон учууталларбыт, алын сүһүөх учууталлар опыттарын көрдөрдүлэр. Төрөппүтү кытары хайдах ситимнээхтик бу патриотическай тыыны киллэрэн бу оҕоҕо иҥэрии туһунан. Ону таһынан буллаҕына эбит холобур ол бастакы чааһа диэн эбиэт иннигэр буллаҕына ол дьарыктары ыытааһын буолла бу өксөкү сиэннэрин дьарыктааһын. Онтон эбиэттэн киэһэ бу биһиги төрөппүттэрбит элбэх бырайыакка үлэлииллэр. Ол курдук быйыл Ил Дархан гранын ылан турардаахтар биир бырайыактара. Ол чэрчитинэн буллаҕына бу дьоһуннааҕы кэпсэтии, төрөппүтү кытары дьоһуннааҕы кэпсэтии диэн тэрээһиннэрин бу быйылгы үөрэх сылыттан саҕалаабыттара ый суолтатынан. Онтукаларын бу кэлбит дьоҥҥо бу Кулан хааны кытары кэпсэтии, оҕону хайдах иитии туһунан, оҕону хайдах тирэхтээх оҥоруу туһунан бу дьоһуннаах кэпсэтии буолан ааста. Олус киэҥ тэрээһин эбит ис иһигэр киирдэххэ, ис хоһооно. Ону ити төрөппүттэри кытта сыһыан, ити үлэ, дьоһуннаах кэпсэтии төрүттэммит эбит Итини хайдах эрэ бу Сахабыт сирин дьонугар-сэргэтигэр, бу биһиэхэ төрөппүттэргэ сырдатар, билиһиннэрэр туох эрэ итинник үлэ курдук тахсыа дуу? Ото биһи булаана бу Нюргянова диэн кытары бу оҕо саас сирдьиттэрин кытары кыта олох ыкса үлэлиир буоллахпыт дии. Ол иһин булаана биһиэхэ бу сигэннэн холобур. Бастаан бу күһүн ыытарбытыгар, сүрэхтиирбитигэр бу тон төрөппүттэр кииннэрин арыйа бу гимназиябытыгар аһыллыытыгар бу төрөппүтү кытары дьоһуннаах кэпсэтиини сүрэхтээбиппит сөп. Оннуттан бу сигэннэн холбоон бу республикаҕа Нюргенова диэнлаах хайан диэххэ били ыытаннар онно элбэх төрөппүт киирбитэ. Онлайн онлайн аха. Аңа тэриттэммит. Аха. Куйаар ситиминэн Аха. Онон киирэннэр бу биһиэхэ гимназия бүтэрэр буолбакка бүтүннүү республика эмиэ көрбүтэ. Баҕалаах барыта кыттыыны. Баҕалаах кыттыыны ылбыттара. Ол наһаа кэрэхсэбиллээх. Юргена Владимировна, дьэ уопсай түмүк курдук оҥордоххо, туох санааҕа кэллигит, туохха ордук болҕомто уурар наадалаах эбитий? Оттон быйыл кыһыҥҥы оскуола биһиэхэ төрдүс сылын буолла. Иитэр үлэҕэ сүбэһиттэри биһи сылга сыл хаҕаланыытыгар сыл аайы бу улахан площадкаҕа мунньаммыт үөрэтэбит. Бу манна оттон быйылгы кыһыҥҥы оскуола уратыта диэн оттон туох диэххэ сөбүй усанан айар талааннаах баҕайы сүбэһиттэр быйыл кэлэн кытыннылар диэххэ наада. Инньэ гынан буллааны бу сомоҕолоһуу сылыгар кинилэр бу хайдах быһыылаахтык мероприятиелары тэрийэн ыытыахтаахпытый, туохха болҕомто ууруохтаахпытый диэн кэпсэтии бардаҕа дии. Уоннаттан бу стратегическай сессия чэрчитинэн эмиэ сүрдээх үчүгэй этиилэр киирбиттэрэ. Ол курдук буоллаҕына бу «Компас воспитания» диэн республиканскай фестивальга тэрийэн ыытыахайын диэн этии киирбит этэ. Манна буоллаҕына бу биһиги республикабытыгар олорор норуоттар культураларын көрдөрөр культураларын бу туох араас омук дьиэ кэргэттэрин олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр ис хоһоонноох фестиваль буолуохтаах диэн. Уоннаттан бу аҕыйах саннаах норуоттар культураларын сөргөхсүтүү, сөргөхсүтэргэ туһаайыллыбыт мероприятиелар эмиэ баар буолуохтаахтар диэн туохха бу тохсунньу ыйдааҕы сүбэ мунньах резолюциятыгар биһи оҥорон ыыппыппыт. Онньа гынан буланыттан бу оҕону иитиигэ усенен блин туохха туох туохха болҕомтону ууруохха нааданый диэҥҥэ манна этиэм этэ холобур урукку били үгэс буолбут дьаһаллары биһиги үөһэттэн били бу маннык буолуохтаах диэн холобур оҥорон чочуйан бэлэмнээн ыытар буоллахпытына билин оҕолор бэйэлэрэ идея киллэрэннэр бэйэлэрин бэйэлэригэр интэриэһинэйи бэйэлэрэ оҥорон таһаарыахтаахтар. Ол онно тиэрдиэхтээхпит диэн буолар. Тус интерес бар. Тус интерес бар буолуохтаах. Бу соторутааҕыта оскуола дириэктэрин оҕону иитиигэ сүбэһитэ диэн күрэх ааспыта дии, инна ыччаттар күрэхтэспиттэрэ диэн. Онно биһиэхэ биһиги эмиэ ол тула ырдаппыппыт. Олус чаҕылхай биллэн турар бу бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх оҕону кытта, төрөппүтү кытта сөпкө үлэлиир дьон кыайыылаах тахсыбыттар этэ. Онтон инники былааннар холобура бу үөрэх эйгэтин Инники былааннарга бу төгүрүк остуолга биһиги кэпсэттибит сүһүөхтэринэн бу уһуйаантан хаҕалаан бу орто үөрэх анал үөрэх кыһатыгар үөрэнэр оҕо хайдах быһыылаахтык бу патриотическай иитиигэ угуйуллуон сөбүй диэн. Угуйуллуон онно буллаҕына били гражданскай патриотическай өйө-санаата уһуктарыгар биһи хайдах үлэлэһиэхтээхпитий диэн ол туһунан кэпсэтии барбыта. Дьэ уонна бу кэпсэтииттэн саҕыллан саҥа үлэлэр, саҥа тэрээһиннэр үүнэн-сайдан тахсыахтара уонна биһиги инникилэрбитигэр хайаан даҕаны улахан оруолу оонньуохтара диэн биһиги эрэнэбит. Махтал буолуохтун бүгүн ахсынна кэлэн ылыстаах. Махтал. Махтал ырдахтыгар. Махтал. Сонуну салгыыбын. Уһук Илин ипотекатын ааспыт сылга 47 тыһыынча дьиэ кэргэн туһанна. Программа көмөтүнэн тутуу салаатыгар 1 триллион солкуобай инвестицияны киирдэ. 2 120 сылтан чэпчэтиилээх ставканан олорор дьиэни 118 тыһыынча дьиэ кэргэн атыыласпыттар. Дальний Восток ипотекатын сүрүн условиятыгар олоҕуран кээмэй 2 бырыһыантан ордуо суохтаах. Кредит муҥатыыр суммата 6 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон 60 квадратный метр иэннээх квартираны атыылаһыыга 9 миллион солкуобайга тэҥнэһиэхтээх. Олунньу маҥнайгы күнүттэн чэпчэтиилээх кредиттээһин бырагырааммаларын саҥардыллыбыт быраабылалара олоххо киириэҕэ. Сүрүн уларытыы дьиэ кэргэн ипотекатыгар киирдэ. Ол курдук, кэргэнниилэр дьиэ кэргэҥҥэ биир эрэ маннык кредит ылар кыахтаннылар, итиэннэ чэпчэтиилээх 6% оннунан хаалла. Бу кэмҥэ иэс ылааччылар баан уларытыытын кэтэһэллэр. Ороскуот дохуот кээмэйин көрүөхтэрэ. Итиэннэ атыылаһааччыларга бастакы уснуос үрдүөн сөбүн экспертэр сабаҕалыыллар. С 1 декабря 2023 года до этого срока ылбыт буоллаҕына, хобор кэргэнэ семейная ипотеканы хөп, биир кэргэнэ. Оччотугар кини иккистээн ылыахтарын хөп, туох да бобуута суох, условия деген суох. Онтон с 1 декабря 2023 года ол кэнниттэн ылбыт буоллахтарына, то условия оҥоруохтарын наада семейная ипотекаларыгар. Бастатан туран, ол бастакы семейная ипотекалар хабыллыбыт буолуохтаах полностью. Онно буоллаҕына иккистэтэн оҕолоро хаҥа оҕо төрөөбүт буолуохтаах. И үһүстээн ол хаҥа атыылаһар дьиэлэрэ иэнэ улахан буолуохтаах. Ленинград фашистар блокадаларыттан босхоломмут күнүн тохсунньу 27 күнүгэр бэлиэтииллэр. Блокада килиэбэ аахсыйа Ленинград олохтоохторо хорсун быһыыларын уонна блокада сиэртибэлэрин ахтан-санаан ааһарга туһуланар. Биһиги эһиилээх кэскилбит туһугар олохторун толук уурбут дьон хорсун быһыыларын өйдүөхтээхпит. Бу кэмҥэ кыракый килиэп нуорма быһыытынан 125 грамм этэ. Кыайыы волонтердара бу күн блокаднай килиэп кэрчиктэрин түҥэтиэхтэрэ, ону тэҥэ Ленинград блокадатын туһунан сырдатыылары түҥэтиэхтэрэ. Тэрээһин дьон ордук тоҕуоруһар сиригэр, куорат атыы-эргиэн кииннэригэр ыытыллыаҕа. Арктиката Судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка республика бочуоттаах олохтооҕун Афанасий Чугунов анаммыт кинигэ сүрэхтэниитэ буолла. Афанасий Васильевич селекционер учуонай, Российскай Федерация Саха Республикатын наукаларын үтүөлээх үлэһитэ. Тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора, Саха сиринээҕи селекционердарын научнай оскуолатын төрүттээччитэ буолар. Кини олоҕун кэрдиис кэмнэргэ элбэх монография, научнай кинигэлэри, ыстатыйалары, методическай үлэлэри, босуобуйалары таһаарбыта. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга сүҥкэн кылааты киллэрбитэ. Олуччулаах учуонай туһунан кинигэҕэ үөлээдээхтэрин бииргэ үлэлээбит дьонун, аймахтарын ахтыылара киирдилэр. Уопсайа кинигэ 300 экземплярынан таҕыста. Бу мероприятие биллэн турар ыччакка уонна оҕолору иитэр дьоҥҥо, учуонайдарга барыларыгар холобур буолуоҕа. Дьиҥнээх саха киһитэ, дэриэбинэ киһитэ, тыаттан сылдьар киһи хайдах үөрэнэн, үөрэх наука күүһүнэн үрдүк чыпчаалга тахсыбытын туоһулуур. Ону таһынан кини ол чыпчаалга эрэ тахсыды, дьону иитэн, уһугуннаран, батыһыннаран олох чуораан курдук, куолакал курдук батыһыннарбыт киһи буолуо. Уникальная Россия. Бу курдук ааттаммыт киэҥ хабааннаах быыстапка-форум Москваҕа саҕаланна. Дойду бары регионуттан кэлбит 4 тыһыынчаттан тахса кыттааччы үлэтэ дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Киһи хараҕын сымнатар эгэлгэ көстүүмнэр, киэргэллэр, декор хартыына, оннооҕор миэбэл арааһа дьон болҕомтотун тардар. Саха сирин Дамылуһун Хамаҕатта нэһилиэгин маастара билиһиннэрэллэр. Кинилэрэ кэрэ умсулҕана айар бөлөххө сылдьаллар. Сэттис сылын бары бииргэ түмсэн норуот искусствотын үйэтитэллэр. Дойду тэбэр сүрэҕэр контирование техникэннэн оҥоһуллубут паннолары, оҕуруоннан тиһиллибит, күндү түүлээҕинэн симэммит араас оҥоһуктары сылгы сиэлиттэн сахалыы иһиттэри илдьэ тиийбиттэр. Элбэх баайы киһи кэлэн биһигиттэн ыйытар, бу хайдах техниканнан үлэлээн оҥордугут диэн, ханнык материалы тутуннугут диэннэр элбэх киһи кэлэн ыйытар, барыларыгар оттон быһааран кэпсиибит, дьоннор сөҕөллөр. Махтанабын ийэбэр. Мин ийэм герой ийэ, 11 оҕолоох, 6 уол, 5 кыыс оҕолоох, кыргыттар бары иистэнэбит. Уонна кини норуот маастара. Кини миигин бу кыл оҥоһугу оҥорорго үөрэппитэ. Иккиэн тэҥҥэ элбэҕи оҥорбуппут. Бу чааскы тахса сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үүмүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн эһиги саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут уонна бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания күнтэн күн көрөөччүлэригэр анаан саҥаттан саҥа барыллары, биэриилэри таһаарар. Биир оннук барылынан олунньу ыйтан саҕаланаары турар хоһоон суһума буолар. Биһиэхэ бүгүн бэйиэт, ырыа айааччы Сергей Семенов Сэгэй бэйиэт ыалдьыттыыр, итиэннэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, бэйиэт кыната Елизавета Потапова. Үтүө сырдынан күндү. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттар. Дьэ, Сергей Афанасьевич, эн Сунтаар улууһун Кириэстээҕиттэн төрүттээххин билэбит, бэйэҥ баяҥҥа оонньуугун, ыллыыгын, туойаҕын, онуттан бу ырыа учууталынан даҕаны үлэлии сылдьыбыттааххын, күн бүгүн даҕаны бу эйгэҕэ таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаҕын. Дьэ, бу чуолаан айар эйгэҕэ хайдах кэлбиккиний? Оттон айар эйгэҕэ диэн бастаан хоһоонтон хакытыахха дуу. Хоһоонго балана биһиги аҕабыт Серкан Алексеевичтэн төрөппүт аҕам баар этэ кини буоллаҕына эмиэ бэйэтэ уһуруйар талааннаах этэ. Ньургуһун тумсүү чилиэнэ этэ. Ол кини уһуйбута диэтэхпинэ Миламуоҕа уонна эбиитин балаҕан биһиги училище оскуола үөрэнэр кэммитигэр Амбросия Милатория Ивановна диэн саха тылын учуутала баар этэ. Ол киһини булдаҕына литературный кружокка биһини ыҥыран дьарыктыыр этэ. Ол онтон хаҕаламмыта. Ити хас саастаах эрдэххинэ? Ити оскуолаҕа үөрэнэ дьабыт. Аа маҥнайгы хоһооҥҥун өйдүүгүн да ханнык этэй? Вот сааскы кэм барахсан диэн. Уонна учууталбар диэн итилэр буоллаҕына бигэ маныка радио студиялаахпыт оскуола гене. Онно буоллаҕына аахтарбыттара ити хоһооннорбут. Онто бу өйдөөн хаапатаак буоллаҕына биир тэтэрээт бүүс бүтүннүү. Хуруйар этин. Хуруйар этибин. Тоҕус толору хоһоон буолар дии. Ону буоллаҕына просто би туох киирэр эбитэ буолла. Хури тэтэрээти биир хоһоону бүтэрэ тэтэрээти бүтэрэ кэбиэрет. Оннук хоһоон айыллар дии, оннук тыл кэлэр. Толоҕонно дигэн шеди бит баппаллаан. Просто тыл киирэн киирэн ону худян худян тэтэрээти бүтэ Айар эйгэнник быһылаах олох. Энник хуруйдаххына биирдэ хатанар. Кырдьык оттон Онтон дьэ Елизавета Федотовналыын хайдах бииргэ маннык тандем буолдугутуй? Аха Сергей Афанасьевич кылгастык эмиэ кэпсээн эрэ. Оттон туох диэн. Бу хоһоон суһума конкурска хабыстыҥ диэбиттэр. Онтон онтон эйиэхэ кынат наада диэбиттэр. Ода ким ылаҕын диэн. Я толку баҕата буоллубут. Онтон ким Маргарита Ивановна А кушевая пара буллубут. Саха саха театрын төлө артыската Елизавета Потапова. Ол тоҕо үчүгэй. Елизавета Федотовна хайдах этэй эн көрүүгүнэн аны? Аа, онтон миэхэ эмиэ эрийбиттэрэ, хоһоон суһумугар кыттаҕын дуо диэн. Ону бастаан долгуйан, уа, дьэ хоһоон үөрэтиэххэ наада, дьэ хайдах төһө күн баара эбитэ буолла, онтон репертуарбын көрдүм, хайаатым, онтон дьүөгэм Маргарита Борисова бастакы хоһооҥҥо кыттыбыт этэ. Ону киниэхэ эрийээччи буоллум, ону этэр, тыы бу саҥа сылга саҥа үчүгэй баҕайы үлэлээх эбиккин дии, олох кытын диэбитэ. Онон буоллаҕына кини эппитинэн, Уонна билигин даҕаны биһигини бэлэмниир, көмөлөһөр, сүбэлиир-амалыыр. Аһа, туораттан киһи хараҕа атыннык көрөр буоллаа дии батта. Бэйэбит буолла букунуй да букунуй хоһоммутун. Онто кини туораттан дьэ манна олоруохха сөп, манна туруохха сөп иин диэтинник үлэлии сылдьабыт. Бастакы түһүмэххэ кыттаммыт, билигин иккискэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хоһооҥҥутун хайдах талаҕытый? Ити хайдах бэлэмнэнэҕитий? Холобура бэйэҕит үлэлээх, туспа эмиэ эйгэлээх дьоҥҥут ону бириэмэ аныахха наада. Хайдах бэлэмнэнэҕитий? Оттон бу үчүгэй диэн бэйиэттэр бэйэлэрэ талан ылар буоллахтара дии. Ону буоллаҕына бу Маргарита Ивановна эмиэ бу туох поэт ааҕар, бу кынат ааҕар диэн уже бэйэлэрэ бэлэмнээн ыыталлар этэ. Онтон буоллаҕына хассыр да үөрэтэргэ үчүгэй. Чуумпуга хасырда алтатта эттэн уһугуннуҥ даҕаны тэтэрээккин ыллыҥ даҕаны ааҕа түһэҕин үөрэтэҕин онно утуйаргар эмиэ хоһоону кытта утуйаҕын сарсыарда эмиэ хоһоону кытта уһуктаҕын диэбит курдук Артыыс киһи быһыытынан хоһоон үөрэтэр, хоһоон ааҕар судургу буолуо. Хуох дьэ судургу диир кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ хоһоон олох туспа эйгэлээх, туспа тэтимнээх. Холобура бу бэйэтэ кытта бэйэбит репетициялыыбыт дии. Ону алхаска бэйэм тылбынан тугу эрэ этэн кэһэбин, хөп. Ону була хуох диэн баран бэйэтин көннөрөр. Ой, киһи сразу бэйэ бодоҕун тардынаатыгын. Эн режиссерун курдук буолар. Отон тылын билэр буоллаҕа дии. Бэйэтин айбыт хоһооно. Бэйэтэ айбыт хоһоонун билэр буоллаҕа дии. Ол иһин сыыһа-халты хаҥардахха көннөрөн биэрэр. Ону оп диэн баран дьол иһэ судутундаҕын ой манна сыыспытын. Артыыс киһи курдук били сыанаҕа оонньуу импровизациялыыр игин түгэннэргиттэн хайаан бэйэн этэн кэбиһэрин буолуо дии. Антон Сергей Афанасьевич, эн ханнык тиэмэҕэ айаргын ордороҕун уонна ти айар куттаах дьоҥҥо иэйии уһуктар кэмнээх кэмнээх бириэмэлээх дииллэр. Итиннэ туох диэн санаалааххыный? Оттон ити дьиҥинэн хүрүн иэйии буоллаҕа дии батта иэйии туох эрэ маннык туохтан туохтан диэххэ сөбүй дьэ эмискэ дьэ туох эрэ маннык төбөҕө оройго охсубут курдук холобур туох эмит эмискэ көрдөххүнэ эмискэ маннык туох диэххэ эбит нууччалыы туох дииллэр иэйии киирэр да эмоцияттан тахсара буолуо да Холобура, туохтан эрэ үөрдэххинэ. Онно туохтан үөрдэххинэ, эмискэ хомойдоххуна, холобура Дьэ, именно те уһататтах стресс диэххэ. Онто кэҥэ эмиэ оруолу оонньуур айарга. Айар киһи кырдьык оттон инник турукка киирдэҕинэ хоһоону будан таһаарыылаах дииллэр дьэ. Дьэ оттон биһиэхэ бүгүн бэйэҥ хоһоонноргун илдьэ кэллиҥ. Биир хоһоону быһа тардан ааҕыаҥ дуо көрөөччүлэрбитигэр? Дьэ бу туохта барда бу бу күндү көрөөччүлэрбэр, ыадьааччыларбар манна махтал диэн хоһооммун ааҕан иһитиннэриэх баҕарабын. Махтал бу баар олоххо, махтал һырдык сыдьааҥҥа, махтал ыра санааҕа, махтал кэрэ киһиэхэ, махтал үтүө дьоннорбор, махтал кэлбит ыччаппар, махтал мичээр сыдьаайан сирим тула сырдыырыгар, махтал таптал төлөнө иэйии кыымын саҕарыгар, махтал үөрүү кытылыгар, махтал дьолум аартыгар. Кырдьык, мэлдьи даҕаны махтана сылдьан дииллэр, махталлаах буолун дииллэр, махтал уонна таптал эйиэхэ Сергей бэйэккэ. Уоннаттан бу олунньу ыйыттан саҕаланаары турар хоһоон суһума барылга эһиэхэ эһии тандыамҥытыгар, паараҕытыгар кыайыыны, ситиһиини баҕарабыт. Бастакы түһүмэх ааста диэтигиттии, иккис түһүмэххит эмиэ наһаа үчүгэйдик ааһарыгар Түгэнинэн туһанан оттон биир кытылынан көрөөччүлэргэ бу барылга ыҥырыы курдук оҥоруох. Оттон бу олунньу бастакы күнтэн бу телевидение тахсабыт. Бастакы түһүмэхпит онно көстүөхтээх. Онон дьэ бу көрөөччүлэрбитин, дьэ көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Хоһоон эйгэтигэр эһиги бары даҕаны айар дьоннор баар буоллаххытына, иэйигит киирэн өссө тугу эрэ саҥаны айыаххыт диэн эрэнэбит. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, ситиһиини баҕарабыт уонна өрүү да маннык поэзия айар эйгэ биһиги олохпутугар үөрүүнү-көтүүнү аҕала турдун. Айылҕа үөрэҕэ, айылҕа билиитэ оскуола саҕаттан саҕаланара кэскиллээх хардыы. Мэмэчээн чэй диэн нуччалыыта эһэйин, тыатааҕыйын. Ону тыатааҕыбыт хугун хиирин хөбүлүүр эбит. Ону составыгар хугун бар. Госстандартка отчайга аҕыс оценкаттан уон оценкаҕа дылы киириэхтээх. Биһиги чэйбитин иһиэххит, здоровый буолуоххут. Наһаа үчүгэй. Соя наһаа күстэх аллерген, изжога бар буолар сөп. Улааттахына Колят ким буолуохун баҕараҕын, араһата бырас буолуохун баҕар. Волокно оҥордум. Бу манна бурдуктар, һылгыларга, куурусаларга. Уонна илиигэр тутаргар хабаргар эмиэ эмтээҕэ буолуо бэйэтэ даҕаны дии. Эмтээх. Бэс олус туһалаах эбит. Киһи доруобуйатыгар олус үчүгэй. Ону маны оҥоруохха сөп. Харахпытын арыйдын, саҥаны биллэрдин, оннооҕор улахан да дьон билбэт буолуохтаахтар. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм, соргу дугуй буолуохтун. Бу курдук күн дэлэйэ биэриини көтүппэккэ көрөр буолуҥ, итиэннэ биһиги сахабыт телевидениетигэр араас эйгэҕэ эһиэхэ анаан күннэтэ бииртэн биир чаҕылхай барыллар, бырайыактар уонна биэриилэр тахсаллар. Хас биирдиилэрэ ураты кэрэ уонна барыбытыгар даҕаны элбэҕи биэрэр буолуохтаах. Туһалаах биэриилэр диэ. Сөп. Онтон дьэ суоппар болҕой саҥа уларыйыылар таҕыстылар. Бу ГОСка уларыйыылар киирэннэр бүтүн Россия үрдүнэн хас да тыһыынча суол бэлиэлэрин улартыахтара. Ол курдук бу суолунан айаннаан иһэр суоппардар, массыына ыытааччылар эһиги болҕомтоҕутун тардыбат туһуттан итии рекламалары, араас угуйук баннердарын, афишаларын көннөрөр, ылар уларыйыла тахсалар эбит. Уонна ти суолга камера тураллар диэ. Эн төһө скоростаах айаннаан иһэргин, төһө түргэнник, бытааннык, ону эмиэ бэлиэтиир камераларга уларыйыылар тахсыбыттарын биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов кэпсиэҕэ. Арассыыйа үрдүнэн суолга алта уончаттан тахса саҥа суол бэлиэлэрин туруоруохтара. Быйыл ити хайысхатынан тохсунньу бастакы күнүттэн тустаах ГОС киирбитэ. Росстандарт ирдэбилинэн суолга куттала суох быһыыны-майгыны хааччыйыахтаахтар, ону таһынан суоппардар уонна сатыы сылдьааччылар бэлиэни тута көрөллөрүн курдук оҥоруохтара. Өссө биир сүрүн уларыйыынан суоппардарга буолар, ол суол камератыгар киирдэ. Холобур, биир камера биир эрэ киһини түһэрэр буоллаҕына, билигин хаһы да түһэриэҕэ. Автомат режиминэн үлэлиир хаартыскаҕа уонна видеоҕа устуу функциялаах бары аппараттар сылын аайы метрологическай бэрэбиэркэни ааһаллар, ГОСТ ирдэбиллэригэр эппиэттииллэр. Саха Республикатыгар судаарыстыбаннай бэлиэтээһин нүөмэрдэринэн автоматынан билэр кыахтаах фото-видеофиксация 160 комплекса холбонон тураллар. Бу комплекстар араас кэһиилэри бэлиэтииллэр уонна ситим нөҥүө тута административнай буруйдары автоматынан бэлиэтиир кииҥҥэ иһитиннэриини ыыталлар. Фото-видеофиксация Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэ улуустарыгар эмиэ тураллар. Комплекстар ханна туруоруллубуттарын туһунан иһитиннэрии барытыгар аһаҕас, ол туһунан Госавтоинспекция официальнай сайтыгар киирэн билсиэххэ сөп. Ааспыт сылга Саха сиригэр маннык комплекстар көмөлөрүнэн буруй оҥорбут 500 тыһыынчаттан тахса массыына хаһаайыттара административнай эпиэккэ тардыллыбыттар. 2025 сыл тохсунньутуттан кулун тутарга Россия олохтоохторо суол быраабылатын кэһиитин ыстараабыгар 23 миллиардтан тахсаны төлөөбүттэр. Аналитиктар сабаҕалаабыттарынан ааспыт сыл бүтүүтэ дойдубутугар ыстараап уопсай сууммата 105-160 миллиардка тэҥнэспит. Фото-видеофиксация комплекстарыгар бу сылтан хаҥа уларыйыы, ол курдук өссө төгүл тоһоҕолоон этэбит, билигин бу быраабылалары барытын хаарскаҕа түһэрэр буолуохтара. Ол аата эн куру бааммыккын дуу, суохтуу, скороһы уонна күнүһүн-түүнүн бу фара холбонуутун итиэннэ бу өскөтүн эн айаннаан иһэн төлөпүөнү көрөр буоллаххына эмиэ хаарскаҕа түһэрэн бу кэһии курдук ааҕыыга уонна төбүллэн турар стрижкаҕа тахсары эмиэ бу камералар көрөр буолуохтара. Онон суоппардар суол быраабылатын кэһимэҥ, бэйэ-бэйэҕэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһан айаннааҥ, оччоҕуна штраф кэлиэ суоҕа. Бу дьаһаллар суолга куттал суох буолуутун үрдэтэр уонна суол-транспорт кэһиитин сэрэтэр сыаллаах оҥоһуллар. Итиэннэ суолга бэлиэлэри биир шрибынан суруйуохтара, дьүлэй дьон суолу туоруулларын сэрэтэр бэлиэлэр эмиэ баар буолуохтара, массыына тохтуур бэлиэлэрин уруһуйдуохтара. Төлөбүрдээх парковкаҕа харчыны хайдах, ханнык сыһыарыы нөҥүө төлүүр туһунан иһитиннэриини эмиэ бу сылга оҥоруохтара. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Арсен Степанов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон суолга-иискэ болҕомтолоох буолуохха, бэйэ-бэйэни ытыктаһыахха, кырдьык ыраах айаҥҥа даҕаны туруннахха, суоппардар бэйэ-бэйэбитигэр убаастабыллаахтык сыһыаннастахпытына, суол доҕордоох айан аргыстаах, арылыйар аартыктарбыт өрүү аһаҕас, көнө суоллаах уонна күөх уоттаах буолуохпут. Онон барыта этэҥҥэ буоллун саха сиэринэн. Күндү көрөөччүлэр! Онтон дьэ оҕо айымньытын кыһатын дыбарыаһа сайдыы киинэ буолар. Манна кырачаан оҕолор күннэтэ үүнэ-сайда кэлэллэр биирдэлээхтэрбит Мир настольных игр диэн куруһуокка ыалдьыттаатылар. Остуол оонньууларын оҥорон таһаарар куруһуок үлэлиирин номнуо үгүс киһи истибит буолуохтаах. Салайааччы Александр Ильич. Бүгүн мастерскайга ыалдьыт буоллубут. Оторой-моторой уолаттар камералаах дьон кэлбитин көрөн чуумпура түстүлэр. Онтон биир уолчаан улахан киһиттэн туох да уратыта суохтук мастерскай иһигэр экскурсия ыытта. Манна уолаттар үксүн фанеранан уһанарга, араас станоктары туттарга үөрэнэллэр. Хайалара да таах олорбот, ким көмпүүтэргэ, ким станокка үлэлиир, ким эрэ оонньууну чочуйан, кырааскалаан биэрэр. Александр Ильич Винокуров. Винокуров. Бастаан иккис класспыттан настольнай ньугу дьиэппин. Ол настольнай ньугутун хаан эрэ физкультура урогар ыыппыттара. Учууталым Александр Ильич. Ол онно иккис класста сылдьаммын үчүгэй үчүгэй настольнай ньуден бэйэбэр эппитим. Бу оонньууга реакция, скорость иин надо. Миигин механика, моториканы мейир. Хайыннарар. Бииртэн биир ураты кэрэхсэбиллээх оонньуулары Эрсан таһааран иһэр. Чахчы логика уонна стратегия. Оонньуу кэмигэр киһи инникитин торумнуурга хас биирдии хардыытын суоттуурга үөрэнэр. Итиэннэ өй-санаа, толкуй сайдар. Бу оонньуулар уратылара диэн хааччаҕа суох хас баҕар саастаах киһиэхэ барсаллар. Ата кружокпутугар үксүтэ дворец детства оҕолоро сылдьаллар. Манна начальный школа бар. Кинилэр оонньууллар. А так бу именно уһанарбытыгар буоллаан биэс оҕо сылдьар, уһанар. Оннук оҥоробут. Бастаан оҥоруохпут иннинэ хайыыбыт, үөрэтэбит. Бу оҕолорго бассар дуу, суох дуу, төһө ыараханын, төһө чэпчэкитин, аһары ыарахан буоллаан эмиэ табыллыбат, аһары чэпчэки буолла эмиэ табыллыбат. Ол иһин ити туох ити начало золотая середина баар буолуохтаах. Эрсан Неустроев бэһис класс үөрэнээччитэ. Быйыл бэйэтигэр билим эйгэтин аһан сэргэхсийэ сылдьар. Конференцияҕа кыттыыны ылан кыайыылаах үрдүк аатын сүкпүтүн үөрэ-көтө үллэһиннэ. Он научно-практическай конференцияҕа биһи кыттыбыппыт. Кыттан баран оонньуубутуттан оонньуубутунан кыайбыппыт. Чэ көрдөр эрэ биһиэхэ оонньуугун. Оонньуубут бу рыбалка диэн ааттаах. Бириэмэҕэ оонньууллар да? Бириэмэҕэ оонньуоххайын, команданы оонньуоххайын уонна ким элбэҕи хаппыт. Туох материалынан оҥороллоруй, ханнык станок оҥороллоруй? Мас, мастан, фанераттан. Маннык биир линиянан тутаан, тоҕон градуска. Уонна Старт диэтэххинэ дьыаланы кыналлар. Александр Ильич бэйэтин баҕа санаатынан бу куруһуогу 4 сыл ынараа өттүгэр тэрийбитэ. Билигин номнуо бэйэлэрэ Кубок Пяти диэн күрэх ыыталлар. Хас биирдии оонньууну толкуйдаан, идеялаан олоххо киллэрэргэ дьулуһар. Бэл диэтэр, сорох оонньуулар телефонтан илэ бэйэлэринэн тахсыбыттар. Бу оонньуубут былаанан планка диэн идеята буоллаанан телефон телефоҥҥа баар оонньуу. Манна буоллаанан шариктар ыһылла сыталлар барыта. Ону биир линия барытын, например, бу халлаан күөх хомуйдубут, кыһылы хомуйуохтаахпыт, хараны диэбит курдук аны хамсатан, шариктары хамсатан биир-биир ыламмыт маннык хамсатыахтаахпыт. Например, маннык уурар көҥүллэммэт, маннык эрэ. Бу маннык, бу. Остол оонньуута былыр-былыргаттан үгэскэ кубулуйбут төрүт дьарыкпыт буолар. Онон Александр Ильич уонна кини иитиллээччилэрэ чочуйан таһаарбыт оонньуулара билиҥҥи цифровой үйэ кирбиитигэр суолталара өссө үрдүүр. Айна Егорова-Власьева, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сырдабат халлан Ыйдын мөккүһэн сулустарын Сабары былытынан Эрдэ турбут Чыычаах Хатан куолаһы хойутабыт Санааны уйгурдан Дьэрэһий, дьэрэһий, хатан куолашан Өрүүтүн Туох, кырдым букуллан ыллым. Ди Сычайдын. Суох буоллун им балай. Биһиги гитаранан маннык олороммут оонньуубут бүгүн. Уна хадара бүгүн осколон гитаралаах кэлбитигэр көрөн бараммын наһаа соһуйбутум бастаан хэп студияҕа кирэн бараммын. Ону бүгүн олох хадара ураты баҕайы эйгэни төрүттээтин ону Миэхэ ыалдьыт курдук олоробун дьолу. Дэрэ, Миигиттэн оннук интервью ыларгын онньуубут да. баҕарабын диэн. Оннук онньуохха кыратык маннык гитара туһунан эйигиттэн ыйыталаһыам, эн кэпсиэн буллаҕа дии. Дьэ, саҕалыахха. Дьэ, хас сааскар гитараны туппуккун? Атын мин арый улаатан баран туттаҕым дии. Дьиҥэр мин били идэтийбит музыкаан иим буолбатахпын. Тон Сүрүн үлэбин эһиги бары билэҕит. Бу саха телевидениетигэр корреспондент быһыытынан үлэлиибин. Уонна бу иллэҥ бириэмэбэр туох эрэ маннык чуумпуруу им буолаары гыннаҕына иэйиим уһуктан маннык гитара талкыйарбын наһаа сөбүлүүбүн. Мен оттон музыкальнай дьиэ кэргэҥҥэ улааттаҕым дии. Ол иһин кырардэхпиттэн бу гитара лыҥкыр тыаһын сүрэхпэр дууһабар чугастык ылынаммын маннык күн бүгүҥҥэ диэри бу доҕорбун илдьэ сылдьабын. Арба бу доҕорум Ньургуйаана диэн ааттаах. Мальчик, бүтэрече. Эн аккынан буолбатах. Он тоҕо тинник бу чэ. Аха, сандал саас ылыллыбыта, һэ? Ол иһин бile саас бile ньургуһун тыллар дьэ, ол иһин Ньургуйаана диэн ааттаабыт. Сэп боллун. Аха, онтон бу уопсайынан гитара били оһуох төрөөбүт тылга тапталы иҥэрэр, хайдара уһугуннарар дии. Хайдара били гитараны туттун даҕаны киһи ыллаан барыан баҕарар, хайдара атын турукка киирэҕин өрүс кытылыгар, самаан сайын, түптэ сыта, буруота, олох араас тута хараххар ойууланан кэлэр. Уонна олох наһаа үчүгэй эйгэлээх Ырыа айаҕын иҥинэ манна талкыйа олороҥҥун. Талкыйа олороҥҥун. Уонна туох диэн санаатым ээ, кырдьык бу эпиир кэмигэр гитаралаах кэллэххэ көрөөччүлэр даҕаны арыы сэргэхсийэргит буолуо. Биһиги даҕаны манна студияҕа олороммут, үөрэбит-көтөбүт, гитара тыаһын иһиттэхпитинэ, устудьуоннаабыт кэмнэрбитин оҕо ааспытын санаан ылабыт дии. Оннук ээ, уонна бүгүн үгүс көрөөччүбүт даҕаны аан ситиммитигэр ыытта Бу бүгүн Аскалон гитаралаах кэлбитэ. Тугун баҕас кэрэтэй, үчүгэйэй, биһиги хассыардабытын ылбаҕай ырыанан хаҕалаата диэн наһаа үчүгдүк үөрбүккүт, көппүккүт, онон эһиэхэ биһиги махтанабыт. Онтон аха өссө биир ырыаны ханнык эмит били дора кимнээх байанайдар байанай бөлөх Ээ, дойдум сарсыардата диэн ырыа да? Дьэрэ Бу маннык сибиэһэй салгыҥҥа мин өрүдэ өр мин дьиэбэр кэлэн утуйабын. Сарсыарда мин уһуктуом чыычаах ырыатыттан кэрэтиэн барыта кэрэтиэн Доробо мин дойдум сарсыардата Мин тойум эни кэрэ көстүүгүн Доробо тахсар күн саһарҕата Мин оҕолуу ахтыбыт эбиппин. Күнү көрөстөрөсү бирдэ. Доробо мин дойдум сарсыардата. Мин тойом эни кэрэ көстүгүн. Доробо тахсар күн саһарҕата. Мин оҕолуу ахтыбыт эбиппин Мин оҕолуу ахтыбыт эбиппин Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук ылбаҕай ырыанан наһаа үчүгэй биэриибитин таһаарыыбытын түмүктүүбүт. Түҥҥүт көчүүстээх, ыраҕатыллыктаах туруккут чэгиэн буоллун. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ күндү көрөөччүлэр.